after you connect it to a free public Wi-Fi in a train station or a Starbucks or other public places, usually. So if you connected your devices into those public Wi-Fi, your personal information, including your bank card information, credit card information, and passwords and other personal information related to your financial standing are facing the risk of being leaked. Because usually the free Wi-Fi, they are associated with a lot of risk. The hackers can use this network to hack your personal information. For example, your bank cards information and your accounts, passwords. So my suggestion is that when you need to connect to public Wi-Fi, you avoid typing in confidential information about yourself. Maybe you can choose to use safer networks or constantly on monthly basis update your software regarding the security of your devices. 当然了，这 Of 个 course, 我们国内的可能个人的这个网络安全的一些犯罪或者是这 the 种信 crimes 息泄露， related to personal information 是两 breach 种。 is 我 far more 是 than 在我们 these 学校里头， fields. 就是我们 For example, in 这 your 个学生们里 college 头， or college 毕业之后 campus, 也会去 the 找工作， graduates, they 然后 need 当 to 他们去找工作的时候， begin the 他们 process of 有 job 可能 hunting. 会在网 In 上 the process 去 of 投 job 递 hunting, 他们的个人简历， they 当 will 投 post 递 it, 个人 their 简历 personal 的时候， information 很有 about 可 their 能 CV 你的信息 in 也 the 会 network. 通过网络 It's 然后 possible 被 that 泄露 your 出去。 personal information can 这种情况 face 在 the 中国也 risk 是经 of 常会看到， being 也 leaked. 就是你有可 These 能 are the 你 usual 同学们去 scenarios we 投 can 递个人 see. 简历去找工作的时候， So 然 when 后 submitting your 第二天 personal 或者第 information, 三 for 天， example, the 甚 CVs, 至可能过上一周， maybe 然后 after 你 you 会收 submitted it, 到各种各样的 maybe in 什 2 么贷 days, 款 in 一 1 些 week, 贷款的电 you 话， will receive a 或者 lot of 是 phone 这 calls 个 from 让你 third 去买 party 房子的这个电话， asking 有 you 可能都是你的信息 to 在网 borrow 络上 loans 被别人 to 去 buy 贩卖， properties. 或者说 It 是 means that your 去 personal 被别 information 人 has 去 been 拿 traded 来去 by 骗 other 你的东 parties 西。所以说是 or for 网 illegal 络安全 purpose. 这个事情， So this 就是怎么说呢？不 so 要觉得是跟你自己没有 so 关系，我们要时 cybersecurity 常想 actually 你 has 自己 something 的 to 信 do 息 with your 通 personal 过 life. 网络，然后就有可能被泄露出去。 Once 那么 your personal information 针对这样的 is 情况， 我 online, 们 there's 就是有 possibility 必 that 要 they may be 去 breached. 这个引起我们相 So 关 we 的 need to 从 raise 业人员或者是我们自 your 己，然 awareness 后对于网络安全引起一个重视。 by yourself 好， or 接下来我们 among the 来 industry 看一下 practitioners. 这个 So let's 什么是网络安全。 so let's 网络 look 安 at 全的 what 定 is 义是什么，以及它的 definition of 简要的一些发展 cybersecurity 史的一些 and 情况。 its brief history. 什么是网络安全呢？ So basically, what is 然后我们 cybersecurity? 可以看一下，在这里面 As you 给 can 出了 see, 它的一个 here is a 网络安全 definition 就 of 是指保 cybersecurity. 护 It 我 refers 们 to the 的 use 网络及其 of 在网 various 络中 technologies and 传输 management 的服务， measures to 免 ensure 受 the 未经 normal 授权 operation 的 of the 网络 network 使 system, 用、 therefore, 披露、破 therefore 坏、修改、 ensuring the 破坏的 availability, integrity, 过程。 and 随着 confidentiality 互 of 联网数 network 字技术 data. 的迅猛 With the 发展， advancement of the 网 technology, 络安全已经成为 the 现代社会 cybersecurity 重要的 has 一个课 become 题。 a major 然 issue 后我 of 们可以 the 看一下这 society. 个里面， As we can see, 就是网络安全，然后就是通过我们的各种技术 with 或者是相关的 various 管理措施 technologies 来 and 确保我 management 们网络 measures 系统正 to 常的运行， ensure 从而 the 保证 operation 我 of 们 the 网络 network 数据的一 system. 个这个有效性、完整性以及保密 Also 性。 ensuring the 然后这些 availability, 技术 integrity, 和管 and 理措施 confidentiality of 包 network 括但 data. 不限于 Those 像我们 measures 通常说的防火墙、 usually 加密， including 还有访问控制以 firewalls, 及安全策略。 encryption, technology, access control, and security audits, and so on. 接下来我们简要的来看一 Now, 下关于 let's 网络安 look 全的 at 一些 the 发 history 展 of 史的一些情 cybersecurity 况。 briefly. 当然了，这些应该大家都是 I believe 都是能
You are all very familiar with this. 首先就是1946年的时候，First 第一台 is 计算机 the 能 first 够 computer 问世。was invented in the year of 到1954 1946. 年的时候，第一代 By 的 the 计 year 算 of 机网络然后诞生。 1954, the 到 birth 60年的时 of 候， first generation 就 computer 是 networks. 阿帕网，也就是 In ARPANET，然 1960s, 后 the 启用 ARPANET 了。这也就是我们 was 现 launched 在这 and 个 put 用 into 的， use. 就是经常用的 Internet 的它的一个雏形。到1973年的时候， This 第 is 一 a 台的 base 这 of 个 the 个 current 人微 day 型计算机， network. 然后 And in 诞 the 生。 year 在 of 这个全我 1973, 们 the 可能 first personal 46年的时 computer 候， was 刚开 introduced. 始的计算机都是那种 So 比 back 较 to the 大 year 的， of 比较笨 1946, 重的那点。 the 那 computer 到73 was 年 a 的时候， huge machine. 然后我们的这个计算机就 By 开 the 始 year of 小型 1973, 化、微型化的目 the 标去发展。 personal computer was introduced. 到 It's much 82年的时 smaller, 候，我们的这个 handy. ARPANET 就使用 In 了 the 这 year of 个现在 1982, 主流的这样 TCP/IP 的 Opera 一个协议， has 也就是 used 传输 the 控制的协议， protocol of 以及 TCP and 国际 IP. 互联网的一个协议。然后这 So 个就 that's 是 a 我们 protocol 现 used 在 by 说的 the international Internet， community 我们的 nowadays. 国际互联网它使用的一个基本的一个协议。到84年的时候，就 So 是 by the year 发 of 布了一个国 1984, 际标准化组织发 we 布的 have 一个 officially OSN 的 released 这个 our 标 ISI 准框架的一个 standard 协议。 framework. 这个也就是我们的后面的这个计算机网络它的一个这个主流的一个框架的 So 一个 that's 标 a 准。 mainstream 然后 framework 到这 protocol used 个 by 就 us 是 now. 1950年到这个 So 90 年 from 代之中，就 1950s 是我们 to 近现代网 1990s, 络安全 so that's 它的一个情况。 the development 我们可以 history 看 of 啊， our 这 modern 个 security. 这个近现代的时候，也就是我们现代的网络 So 安全。 from 然后这 1990s 个 onwards 是 till now, 1990年到现在， we 我 call 们 this 用的 phase a 这个 modern Internet， 然后广 internet 泛，它 or 随着它的一个 cybersecurity 广泛 period. 使用，然后也 So 同 with 样的， the 我们 widespread 的计算 use 机 of 病 internet 毒以及网络 and 毒 large-scale 也开 commercial 始 use 了 of 广泛的一 computers, 个传播。然 the 后同样的， widespread of computer 为了 virus 锁 and 住 network 有 worms, 很多的一些 hacker 像黑客的一 attacks. 些攻击，以及 DDoS 的攻击，也就是拒绝服务的一些 So 攻击。 the 然后同样的， DDoS 窃 and 听 hacker 以及 attack 相应 has 的 been 犯罪的活动也会 appeared 变得很多。我们 and 在那时候才发现，计算机 espionage and 以 crimes 及这 against 个因特网能够变得 entities 如此的一个脆弱。 has been 当然 spreading. 了，与此同时的话，这 So in the 个随着 meanwhile, 现在相应的一些这个技术的 with 一些发展， with 像 advanced 网 fundamental 络技 technology, 术，还有一些密码学，还有 especially 防 the 护之类的 technology 一 of 些技术的发 network, 展，然后 especially 使 the 得我们的这 control 个现代 access, 网络也是这个它的同样的安全性也会 which 得到了很 result in the 很强的一 higher risk 个提高。 of cybersecurity nowadays. 好，接下来我们来看一 Okay, 下 next, 第三部分，也是 part 网 3, 络安全的产业的一些 about the 现状 current status 和 and 它的 former 一个 cybersecurity 在这 industry. 里面主要是 Here, 介 I 绍 would 的 like 是 to talk 这 about 个就是中国目前来说 Chinese 它的网络安全的 cybersecurity 产业的 industry, 现状，以及它所面 the 临的一 status 些 quo, 相关的一些风险，以 and 及 the 我们 risk we're 在 facing 上 now 面 in 的 China, 它的一个解决的一个 and 方 also the potential solutions. 我们来看一下这一条时间轴， So 我们可以 let's 看一 look 下， at this timeline. 在这个16年的时候，那 So 个 in the year of 我们的这个 2016, 美国的这个域名系统，然后就 the 遭受了 DDoS attack on US 然后 domain 导致 name 了我们 system 大 leads 面 to 积的 widespread 这个 internet 断网，也就 outrage. 是美国的可能Out- 个人用户他在 So 这个 many 他的 personal 域名 internet users in the US, 然后 their 上不了网，然后 personal 17年的 domain 时 has 候， been 然后全球 breached, 爆发 so 了 they 著 cannot 名 use the 的internet. 勒索病毒，然 So 后 by 对 next year, 于 the 众 global 多 outbreak of 微企 ransomware 业，然后 attacks 产生了 affects a 一 lot 个 of 威胁， industries and 然 companies. 后可能会对这些的企业遭受 So 了一些 this 这个不可估量的一个经济损失。 this caused a 然 lot 后到18年的时候， huge 我 economic 们的近邻 loss 韩 for 国 those 平常举 companies. 行了这个 Our 世界杯 labor, 的这 so 个 by 平 next 常 year 的一个冬奥会， 2018, the 然后 hacker 在这个 attack 冬奥会的期间， paralyzed 然后 South 呢 Korea's 就遭受了 Pyeongchang's 大规模 Winter 的这 Olympic 个黑客的一个攻 Games. 击，从而造成了 A 冬 massive 奥会 scale of 它 a 当时 hacker 的这 attack 个网 took 络的一个 place, 瘫痪。到 which 19年的时候，然后著名的这个社 and 交媒 by the 体 year of 媒体， 2019, 就像我们的 Facebook，
the social media, Facebook suffers a password leakage. Over 6 million users has been affected. 然后到2020年的时候，By the year of 这 2020, 个著名的这个 the 国际酒店，也就是万豪国际， a famous brand 它 in 的 the 这个580 hotel, 万的一 the 个个人 Marriott 的一个数据 International 也 Hotel 产 Group, 生了一个泄露。 more than 然后大家可以 5.2 从这里 million 面我们可以看 guest 到， data has 这 been 个 leaked. 网络安全事 As we 件， can tell, 不论 these 是在中 cybersecurity 国还是 incidents, 在国际上， whether 事件 it 还是 took 相对来 place 说比 in 较频 China 发的。 or 然后目前来 around the 说， world, 我们的这个 as we 关 can 键 say 信 that 息以及 the 相应的一 critical 些信息的 information 基础设施， and 它的 the 安全 infrastructure 风 of 险都 information 是相对来说都 are 是 facing 日益还 a 是比较 graver 严峻的。 risk. 然后基于现在这个现实的一些情况，然后我 So 们 based on 全 these 世界各个国家 incidents 纷纷 around 出 the 台了 world, 相 countries 应的 around the world 这 have 个网络 issued 安全的一 their 些相关的一些战 policies 略方案。 regarding 然后我们 cybersecurity 可以在 or 这里面可以看 strategy. 到， As 比 we 如 can 说是 see, for 像 example, 这个俄罗斯，它2012年的时候 in Russia in 2012, it has released the national 然 cybersecurity 后 strategy. 同样的，我们的邻居印度 So our 在 neighbor, 2013年的时候发 India, 布了国家 has in the year of 网络安全的一些 2013 策略，包括 released 我们 its 的 national 这个一战 cybersecurity 时 strategy, 邻居日本，也是在 including 2014年的时 our 候 neighbor 通过 Japan. 了这 They 个 have 网络安 issued 全的一 such 个基本法。 similar strategy regarding cybersecurity in 同样 2014. 的，我们对于大洋彼岸的这个 And also 美 across 国，在2018年的时候就发布了这个 so in North 跨 America, 国的网 they 络 have 空间战略 issued 以及国家 such 网络安 policies 全 and 战略。 strategies in 同样的，我们 2018. 的这个欧洲，在2016年的 In 时候， Europe, 欧 in 盟通过了 2016, 这个 the 中 EU 国 have 网络 issued 信 the 息 EU 系统 directive 安 on 全 the 制定。 security of network and information 当然了， system 我们的 in 欧盟国家像 2016. 英国， So 不是，欧盟国家 in the 像我们的 UK 德国，2015年的时候就通过了德国网 and 络 oh 安全 no, 法。 maybe 然 Germany, 后 they have 对于 passed 这个 a 英国， 2016年的 cybersecurity 时候就发布了新版的欧 laws 洲 and 的网 acts 络 in 安全战略。 2015. 也就是说，大家可以看到， The 这个 German 世界上很 Cybersecurity 多国 Act. 家， 然后 So the 针对 mainstream 网络 countries in 安 the 全 world, 这一块， they 他们 have 都会从这个发布了一些相应的 they 法律 all 法规的一些 issued 文件，然 relevant 后从 laws 国 and 家这 regulations 个 from the 层面上， perspective of 然后对于 states 网络安全进行了一个 regarding the 这个 cybersecurity. 这个立法，或者是这个 So 国 they 家 have 层面 went 上的一 through 个 the 战略性的多项的 lawmaking. 一个这个网络安全的一个政策的一个制定。 So relevant policies has been made. 好，刚才我们看到的是世界上的主流的一 So 些 that 发展 above the 国家，他们 information 的 were 一 from 些这 other 个 countries, 关于 other 网络安 major 全的一些 street 立法的一 countries 些 in the world. 情况。然后我们来看一下我们 Let's look 国家， at 也就是中 China. 国，目前来说，它的网络安全的一些国家的 So 一 let's 些战略层面的一些 let's 它 have a 的一 brief 些 introduction about Chinese 做法。 cybersecurity strategies. 在这里面可以看到， Here, 就 as we 是 can see, 以网络安全法、数据 so we 安全 have 法， the 个人 cybersecurity 信 law, 息 data 保护 security 法， law, 以及 personal 这 information 个 protection 关键 law, 信息基础设施 and 安 the 全保 regulations 护 on 条 security 例 protection 为 of 核 critical 心的 information 网络安全和数 infrastructure. 据安全领域的 We 国 have 家 this 级基础性法律框架。 the 目 framework 前来 of 说已 3 经 plus 形成， 1. 从而 The 导 framework 致 has been 这 formed. 就是我们国家中国 So 泛安 in 全 China, 产业这 the 个实践 extensive 有法可依， security 健康有 practice 序发展。我们可以看一 were 下以下的 done 这个实 in 际线， accordance with relevant laws 2017 and 年， regulations. 然后这个6月份 From the 我们这个 2017 华人 in 民共和 July, 国网络安全法就已经这个 the 正式的发布， the 然后实施了。 cybersecurity 这是我们 law 国 has 家关 been 于网络 written 安全的 into 根 our 本大法。然 law 后最后 framework, 到 and later, 4年后，也就是21年的 4 years 7月的时 later, 候， in 然后我们国 2021, 家的 in 中国的 September, 数据安全法也开始颁布实施。然后到 we 2021 have 年的 issued 11月份的时候， the 也就是 the 2个月 law 后， and 然后 make it 紧接着我们的这个 effective 个人信息保护法也已经立 and 法颁布 also 实施了。然后 laws 可以看到， regarding personal 这 information 个 protection. 从国家层面上来说的话， So from 对 the 于我们 the 个人 perspective 权 of 益的保护 Chinese 已 government 经上升到了 to 另外一个高 protect 度。 the personal 然后同样的，2021年的 information 9月份
has been 一个就是关于这个关键信息基础设施的安全保护条例也已经颁 so 布 from 实施。 personal 这是我 information 们 and 正 to 常说的这 critical 三加一，就 information 是按照我们 infrastructure. 的网络安全法、这个数据安全法 So this 和个人 framework 信息 of 保护 3 plus 1, 一就是我们的这个关键 about 信息 the 基础 3 设施 means the 安全法 cybersecurity law, data 我 security 们 law, and 国 personal 家的 information 国 protection 家 law. 战略上面 And 基于 1 refers 网络安 to the 全的一个 critical 立法 information about our information infrastructure. So that's our lawmaking 接 process 下 in 来我 China 们 regarding 来看一下 cybersecurity. 中国安全的 And 产业的 next, 一些 let's 相 look 关的 at 一些发展。 the 我 industry 们可以 developments 看一 of 下 cybersecurity. 这个23年的时候，也就 In 是这个去年的时候2023, 中国的两会， during 然后 the 在两会期间 National People's 提出 Congress 组 and 建了一个 the Chinese 国 People's 家数 Political 据局。 Consultative 什 Conference, 么是国家数据 the 局？ proposed establishment 国 of 家 National 数据 Data 局， Bureau, 然后 a 建立一 new 个关于 government 数据 body. 保护的一个这样的一个国家的一个相应的一个机构，然后它是标志着 This 中 marks 国 a 数字经济 new 将迎来 milestone 新 for 的 China's 里 digital 程碑的一 economy, 个节点。然后网 for 络 a 安全、 new trends in the 数据 future. 安全、 And 互联网安 cybersecurity, 全， data security, 这些 and 词汇 Internet of 在我 Things 们的中国两会这个提 and 案 other 里面 terms 频繁被提起。 have been 然后 frequently 我们 mentioned 的 in 国家的网络产 in 业 the 在 lawmaking 日益 process 健全的这个法 with 律 the 法 help 规 of 以 increasingly 及 sound 政策等 laws 助力下， and 将持 regulations 续 and 向 favorable 好的一个 policies. 发展。 The 然 network 后 industry will 13年， continue to develop 我们中国的 in a 网络安 positive 全行 direction 业总体 and 保 flourish. 持一个增长的一个态势。 So 然后可 overall, 以看一下，这里面 we 有一 have 个这个表格，我们可以看一下，从18年 we are 到 looking 2024 at a positive 我们 direction 中 for the 国网 future. 络安全市场它的规模 So 的 in the 一 year 个 of 这个一个发展的一个情况，可以 2020看一下它是逐年递增的一个 to 2024, 然后 we 预 can 计 see that there 就 is 是 an 未来 increasing 的 trend. 可以预见的3年 So 内， we can 然后这 predict 个 that 增 in 速 the 依 next 旧会 2保持 years, 在 the 15% average growth 以 rate 上， will 或者 maintain 说 about 是 15% per 到 year. 今年年底的时候， So 中国的网络安全相关的产 until 业 the 的 late 全产业链， this year, 它的实际 the 上 industry 这个 and 产值 its 有可能 chain, 突破1000亿元。 the market 相对来说， value 这个还 will 是一个 surpass 很大的一个 100 business， 或者是 billion. 一个产业，一个产业的一个发展吧。好，这是前面介绍了从 So 这 above, 个 I've made 国 some 际上 introduction 和 about 中国目前来 the 说，就是 cybersecurity 国家层面上对于 development 网络安全的一些立法 and 和 other 一些 countries as 情 well 况。 about 那 its 么我们来具 lawmaking. 体来看一下， So now 网络安 let's 全 look at them 就是面临的一些 from a 主要的一 perspective, 些相关的风险。然后这里 the 面更 risks 多的是 facing 就 this 是对 industry. 于中国的这个产业人 Mainly 员， will be 他 focusing 们 on 与 Chinese 中国的 market 网络安全相关的从业人员或者是这个产 and 业， also 它面临 the 的 industry 主要的一些 is 风险。我 practitioners, 们可以看一下，这里 employees. 面这个中国的网络安全面临的主要的风险，主要 So the 是 major 有 risk 这 facing Chinese 下面 cybersecurity market. 这么5类。首先第一个就是 So usually 黑 is 客组织发 from 起 the 的 5攻击。 aspects. 然 The 后这 first 里 one 面 is 大家知道， attacks 黑 launched 客 by 会经 hackers 常 groups. 在这个 You 发 know, 起 the 一 hacker 些，比如 groups, 说是 they 骗 will 取银行，或者是 launch 相关的 attacks 这个企事业单位， targeting 然 banks 后发起的一些攻击。 or 这里面 government 的这个攻 agencies. 击主要是包含了就是 These 这个 APT attacks 攻击以及 are DDoS usually in the 一 form 些 of 攻击 APT 等等。DDoS or 大家应该知道， DDoS. 就是拒绝服务的一个攻击。 As we 然 know, 后像 DDoS APT 攻击，然后它就是这个高级长期的一些威胁。然后这个就 an 是我们的 APT, which APT 攻击。 means 我 advanced 们简单的 persistent 说一下这 threat. 个 APT 攻击到底是什么。这个 So APT I will 攻 make an 击就 introduction 是 about 这 APT 个 attack. 又称这个高级持续性威胁， It's also 或者是 named 先进持续 advanced 性威胁等， persistent 然后是指 threat. 藏匿而持久的一个电脑 It 入侵的 means 一个过 those 程。然后通常有一些 invading 这个精心 with 人 virus 员 hidden 进 in 行 your 扫描， computer 然 or 后针对 networks 特定的目 and 标 is 进行 usually 了一个 planned 长期 by 的一个攻击。 highly 然 technical 后通常 personnel. 是出于 It's 一 a 个 long-term 商业或 process. 者是政治的一个东西。 Usually it's 然后 targeting 这个在 commercial 长时间内 sectors and 保持一个 political 高 entities 隐蔽性。 in a 然后 long-term 这 basis. 种这个 And APT they 攻击，然后它会使用一个复杂的
they will hide 精密的一个 themselves 恶 in 意 the 软件，network, and this 然 is a 后 very 利 precise 用系 attack 统中的漏洞来进行一个攻击，这 towards 是 networks. 这个黑客经常发起的一些攻击。因为大家都是网络 So, 安全相关的从业人员，应该这些 so 基本概念应该 all 大 of 家都 you 明白。 present here today, maybe 然后 you 接下来 know 我们 this 看一下 term 就是 very well 恶 already. 意代码的攻击。恶 So 意代 let's 码攻 look 击 at 就是包 malicious 含了 code 这个 attacks. 刚才前面介绍的 So 像勒索 this 病毒， means 还有蚊 ransomware, 虫以及魔鬼等 worms, 等。 trojans, 然后第三个就是 and so 这 on. 个漏 And 洞攻 third 击利用， is about 也就是 the 第五个就是 vulnerability 利 exploitation. 用一个这 So 个 usually 利 in 用 this 破坏 case, 数据窃取， the hackers will 然后进 use 行一个攻击。 your data, left data 然后 to 第四个 target 就是 business 内 and 部威胁的 so 一 on. 个攻击，然后 The 这里面 fourth 可能 part 就 is 是包含就是 eternal 内部的 threats. 员工或者是内部的 This means 其公司或者内部的一 internal 些人 personnel 被人手软 or 之后，然后 staff 进行一 has 个 been 恶意的破坏，或 bought 者是一个 by 权 some 限在这 other 个里面失 malicious 控等等。 parties 最后就是人的 and 攻击， conduct 那么这里面就是我们 cybersecurity 人的隐私的一些滥用，还有 invasion, 人才的匮 and 乏， not but 安全意识 about 淡薄等等。 human issues 好，这 and 个主要 abuse 就是 of 我们国家面临的这 privacy 些主 and 要的 lack 风 of 险，就 talent. 是这五 These 个 are 风 major 险。然 risks 后具体 facing our 我们 country. 来看一下这五个风险。 So let's look at them one by 首 one. 先第一个 First, 我们来看呢，就是这个黑客组织发 so 起的 this 攻击。 is 那么 attacks 这 launched 个 by hacker 黑客 groups. 组织发起的攻击，我们可以看一下， So 这里 these 面这个左边的 attacks 这张图里头， on the 我 left 们可以 part 看一 of 下， this 这个 slide, 像可以 as 看 you 到 can see, 像海莲花这个组织， uh, 然后会 the 对 Ocean 各 Lotus, 国的政府和科研机 this 构， hacker 然后 group 发起这个这个 has HT been 的一个攻 constantly 击， 然 attacking 后这 Chinese 个 government 是 agencies 它的持续时间是 through 相 APT 当长了， attack 可 form. 能 It has been 不止8年，可能 a 更多 while. 的时间。然后还有 Actually, they have 这个 done that for over 它 8也会 years. 是这个黑客组织会对我 Another 国的政 example 府 is 机 Blue 构， Mushroom 还有科研金融 has 等 been 等的 carrying 部 out 门进行一 continuous 个 cyber 长时间的一些网络的一 espionage 些间谍 activity 的一些攻 against 击。 然 key 后大 instructors 家可以 of 看一 Chinese 看我们 government. 黑客发起的攻击 As 都 you 包含 can 什么。 see, the 首先第 attacks 一个就是 launched by 我 those hacker 们的就 groups. 是网络通信层的一个攻击，就是我们的黑客可能会利 So 用 they 网 will 络安全 target 通信 communication 软件的一个漏洞， infrastructures. 然后 They 尝 will 试 use 拦截或者放大 vulnerabilities 这个 existing in 从 the 而窃 network. 取敏感信息或干扰 So 信 they 息 can 这么 use 一个攻击。 technology to 然后 hack 第二了就是 or 这 to 个 disrupt 应 the 用与数据层的一些攻击。 information 黑 communication. 客针对我们的 And 应 next 用与数据节点 is 进行 about our 突 attack 破 on 或者 those circle applications 以及 and 发展脚本等 points of 以及方式手段来 transportation 获取 这 communication. 个数据库中的一些像一些私密 They 信息或者敏 try 感 to 的 attack, 这 get 个数据， access to the 比如说 private 是像我 data. 们的银行卡的信息，或者 For 信用卡的信 example, 息， bank 或者是个人 card 的一些 information 这 or 个 personal 他的 information 一些的这个身份的一些隐私的一些 about 数据。 the identity of our citizens. 这个第二的风险就是这 The 个 second 恶意 major 代码 risk 的一些 lies 攻 in 击。 malicious 我们可以去 code 看一下， attacks. 然后在这里 We 面 can 可 see 以看 that. 呀，就是17年5月12日， 然 So 后 in 这个爆 May 发的这个 12th, WannaCry 这个 2017, 恶意代码， the WannaCry 然后在几个 outbreak 小时内，然后就扩散 broke 到 out 了 and it 全世界 spread 100 to 多 more 个国 than 家和地 100 区， countries 然 around the 后 world. 这个是影响力比较大的一个勒索 And 病毒 it 的一个案例。然后 is 同样的， the most 在 influential 2年的时 ransomware 候， case. 就是我们的这个 Also 勒 in 索 the 手链， 然后它的 2020, 这个赎金就已经平均已经 the 达到了 average 36万 ransom 美元， for 然后这个 ransomware 是 reached 比1989年的时候，然后它的是 $310,000 1640 US 倍。 compared to that of 然后 1989. 到 It 20 has 年的时候， increased 这 1,640 个 times. 美国的这个网络安 In 全的这个预测机 2021, 构，然后就 it's 预 expected 测到， that 就是大概每 the 11 ransom 秒钟 attack 将会发生一次这个勒 takes 索攻 place 击，然 every 后全球 11超 seconds, 过了300万次。 and in a 然后这里 length of 面 a 这 year, 个什么是恶 usually 意 it's 代 over 码攻击呢？ 3然后 million 这边 attacks. 我简单的给大家 So 进 what 行一 is a 个 malicious 这 code 个介 attack? 绍，或者是一个 I'll make a short introduction about 这个恶意代码攻击， 就是 malicious 指黑客组 malicious 织 code 通 attack 过 means 外 that 部软件、 hacker 应 groups 用程 they 序 use 或系统中植 applications 入恶意 or 代码， codes 来 to 破坏、 plant in the network 窃取信 to 息或者 carry 是 out 计算机系统， espionage
to 想一想恶意 cause 代码攻击的方式， we can think about the ways how they conduct malicious code. The first, usually the first means is to plant virus. 然后依附于这个宿主文件， So 然后 this 传播 virus 和感染 will 来其他文件。 spread 然后 with a 第二 lot 就是 of 蠕虫又是一种独立的一个恶 users. 意软件， And the second 然 type 后 is 无 worm. 需依附于宿主文件即可 So 进 it 行 had 自 is 我的一个控制， independent 并且通过一 from 个网 its 络的传播。 第三就是 host. 著名的这个特洛伊 And 的阴谋， third is 这个特洛伊木 Trojans. 马就是伪装成合法软件的一个恶意 So 程序， 然后 they 用户在 disguising themselves to be a 下载并且 normal 安装一些 software. 稳装的 So 这个 if 特洛伊 you 木马的一个 download 然 and 后它就会在后台执行一个恶意操作， 然后 installed 窃 in 取 your 一个敏感的一个 network, 信息。 they 第 will 四就是一个间谍软件，间谍软件就是一种 they will 这 take 种 your 秘密 private 监 data. 控用户活动的一些恶意软件。 And the 然 fourth 后 type 它可 is 以记录用户 usually 的一些 surveillance 操作习惯，比如说 malicious 是键 code. 盘的输入、浏 They 览历 will 史， record 然后屏 your 幕截图等等，然后并且将这 your 些信息 keyboard 发送给 strike 这个 and 公众。当然了， your 还有一些 screen 恶意 capture 软件， images and 这 also 个 other 这个勒索 malicious 软件等等，公关 softwares 软 and 件 so 等 on 等。 through the forms of 然后 advertisements 第 and 三个 some 这 other 个 forms. 面临的这个 The third major 我们 risk 的这个漏洞攻击 we're 的一个 facing 问题。 is 然 the 后我们一开始这 vulnerability 个 exploitation 将这 used 个 by 表格里 hackers. 我们这个20 As 年 you 的 can 时候 see this chart. CVE 收录的这个漏洞数量都已经超过了18000 So 多， the number of 然后平均每 vulnerabilities 天会 included in 发现 CVE 有49个 in 漏洞。 2020 is 然后我们可以 exceeding 看一下这个漏洞攻击 18,000. 是什么 The 呢？ 攻 average 击利用是什 per 么？ day 就是 data 指 is 黑客组织 49. 利用软件、系统或者网络中的安全漏洞来实 So 施 the 一个攻 hacker 击。 take you 然后 exploit 常见的 the 漏洞攻击的方式， vulnerabilities, 比如说是像我们的缓冲区 the 溢出、 common type of 私扣注入， 还有跨站脚本的 vulnerabilities, 攻击， including 还有跨站请求的这些故障， including 以及 the 远程代 number 码执 the 行， crisis 以及这 accelerates 个拒绝服务攻击，也就是 and DDoS DDoS 这几种方式。然后这 and 边简单的介 some 绍一 other 下这 forms. 个像缓冲器溢出，应该大家都知道，就是缓冲器溢出就是常见的一些漏洞，就是比如说是我们 So 当 as you can see 在 in this 写程序的时候， slides, some other 当这个程序 common 尝试向我们的这 vulnerabilities. 个 buffer， 也就缓冲区写入超过其容量 So 的一 they 个 try 数据 to 输出，就会 implant 产生一个缓冲区。 data in our buffer 这个是一个 zone. 最常见的一 This 个 is 这 a 个漏洞攻 typical 击，有 vulnerability 可能我 attack. 们的黑客就利用这种缓冲 So 区利用， hackers will 然后 use 可 this 能 buffer 会去 zone 这个去攻击 to 你的程序，导 achieve 致你的程 their 序 own 不会 purpose. 或者会执行 It 这 will 个 crush 不可 your 能代码。 system 私 or 扣注入 plant 的话也是一种很常见的，比如 malicious 说是 codes. 我们的 circle 注入就是一种针对数据库的一些 So another type of attack is 它的一个 targeted 攻 your 击方式， database. 就是黑客就会通过 So the hackers 输入字段中插入恶意的一个 they 参 will 数， insert 从而操纵我们的数据库，执行一 some 些非预 sentence 期的一些操作， illegal 比如 sentence 是窃取数据，然后 to 修改数据等等。 to steal your 还有一个 data. 就是跨站脚本攻击，跨站脚本攻击就是一种针对 Web 应用的一个攻击方式，然后黑客 And 通过在 another 网 type 页 of 中 attack, 插入一 the 个恶意脚本， attackers 然后致使用户浏览器执行这些脚 they 本， will 从 plant 而 some 窃 malware 取一些用户的一些敏感信 information 息， or 或者一些这个 codes 控制用户的一些浏览器等等。 to 这 control 是一些 your 常见的一 access 些 to the 漏洞攻击的一些方式。 applications that you use commonly on your 然后 computer. 第四个就是这个内部的 The fourth 威胁 major 威胁， risk is from the 这个顾名 inside. 思义，很好理解。 So 内 as you 部威 can 胁就是 tell, 来自这个 inside 组 the 织内部的一些人员， threats come 比如 from 说或者 the 系统， internal 对组织 personnel 安全 from 构成一 your 些 own 风 network. 险。然后这些威胁可能源于员工的恶意行为、疏 So 忽大意、 this usually 系 come 统人员 from 不当等等。然后这边 the 有一个调查，就是 FBI 和 CIA， carelessness 然后 or 这些机构联合做的一项 deliberation 安 from the 全的 person the 这个 internal 调查 staff. 报告显示，超过 85% According 的 to a 网络安全行为威胁 investigation 来 done 自 by 于内部， FBI 然后危 SCI, 害程度是远远超过我 as 们 high as 黑客攻击 85% of the 因 network 手 security 和 threats 病毒 come 造 from 成的一个 within. 损失，也就是这 And 个 the 内部威 scale 胁， or 它现 degree 在 of the harm far 在中国 exists 来 the 说 loss 还是 caused by 比 outside 较 attack. 比较严重的一个这个威胁的一个方式啊。 So this is 同 a 样的， major 就是 threat. 这个19年9月的时候， So 然 in 后这个 September 政府组织病 2019, 毒， 然后它的 the 故事感染
Stuxnet 然后就是靠这个 virus 荷兰的情报机构 when it 出了 was 一个内 carried 鬼， out 然后从这 by 个呢 some 通过 insider 这个 hired by 荷兰的 Dutch 客户 intelligence 上演的一 agency. 个间谍 The 行为， Dutch 然 agencies 后潜入了 staged 伊 a 朗国 spy 内 operation 这 and 个核心的一个国防组 infiltrated 织，然 a 后获取 core 了 defense 伊朗 organization in 政府在 Iran, 采购非 and 法 it 这个 obtained 核计 the 划 key 设备和一些 intelligence 部件的一 on 些情报。 Iran's illegal 然后普遍呢，就是在我们 procurement 这 of 个国 nuclear 内呢 programs ，2020年 equipment 的时 from 候， Europe. 然后 And 火 also 箭 another 呢 case come 实际 from 上是微 China. 部署在 So 了 in 自家的买 in 方的数 February 据库，布置了一 2020, 些 the 核 core 心的 business 一些数 data 据， developed 然 by 后 an 被这 internet 个 company 威猛的这 Weewo 个运维人员 on 用于 itself built 让这个程序 MySQL 程序 database 员文封上传 was 这个 Linux 系统中文 irreparably 件删除命令的 deleted 形式， by 然 a 后整 Weemo 体进行了一 operation 个不可逆 and 的一个 a 文封 maintenance 删除。 personnel 虽然 using the 最终 file 把这个系统 deletion 重新恢复， command. 但是威猛的 Eventually, the 这个 data has been 运维人员 recovered, 暴力删除数据 but 库的这种 this 方式， process, 给 this 威猛造 incident 成了一定的 has 经济损失， caused 然 a 后它的这个 severe 商誉 economic 和品牌损失是不可磨灭的。 cost for the company Weemo. 最后我们来看一下这个最后一个 So 风 next, 险，一个风险5，就是 the major 人的一 risk 个问 number 题。 5 人 is 作 about 为一 human 个最重 issues. 要的一个安全的一个 So 要素， human 意味 is 着在信息安全 one 领 of 域， the most 人 important 员的行为、意 elements 识 in this 和技 circle. 能，对于确 So 保 its skills 信 is 数据的 wireless 一个安全，然后至关 to 至关 ensure 重要。 the safety of this network is critical. Element 作为一个 RSA 这个2020的一个大会主题，然后就突 So 出了我们这个 RSAC 信息安全产业 2022 人的重要性。 conference 从人的安全意 has 识 highlighted the 来理解 importance of 这 the 个 role这个主 played 题 by 是最基本 humans 的，然后保 in 护每个 information 人才 security 是 industry. 这个大会主题的更深意 So 核心 it's 的意义。 basically to 然后 understand the 同样 theme 的， from the 我 perspective of 们可以 person's 看一下，就是 security 这 awareness. 个 And 长期以来，然后中国的 so 网络 for 安 a long 全在 time, 市场 the 一 cybersecurity 直也是处于 telemarket 一 has 个供不 been 应求的一个状态。 in a state of 然后 supply 目前 预 exceeding 估来说的话，我 demand. 国的 It 这 is 个中国 estimated that 网络安 the 全产业 current 人才 cultivate 的 gap 累计缺口是达到了 in 140 the 万以上， country's 而每 cybersecurity 年的网络 professionals 安全 is 相 more 关 than 专业的院校 1.4 毕业生 million. 规 So 模 every year, 仅仅大概也 we 就是2万 usually 人。 have 20,000 graduates from this major. 好，这是上面我们看到了一些目前来说就是网络安全产业相关， So 特别 this 是中 the 国网 above 络安全 information is 产业 about 里面遇到的一些风 the 险。 major 那 risks 么我们来 facing 看一下， Chinese 就是 cybersecurity 中国 industry. 应 So 对这些 let's 网络安全风 let's 险 look 的 at 一些策 our 略呢？ response. 首先是我们来看一下从国家层面 So 上来说的 first, 话， from the 就 perspective 是 of the 16 state. 年4月19 So 号， in 可以看一下它这里面 2016, 就是我们的这个国家主席习近平在 so as 这 you can 个 see on 网 this 络 slide, 安 this 全 is 和工业化 the 工作坊 chairman 人 of 会上 China. 发表了一个讲话， He 明确 has 提出了 made 网络 remarks 安 in a 全和 meeting. 信息是相辅相成的， He mentioned 安 that 全是发展 cybersecurity 的 and 一个前提， information go hand 发 in 展 hand, 是安全的一个保障， and the security is the 安全 premise 和 of 发 the 展要 development, 同步推 and 进的一 they 个发展 should 思路。 go in hand in hand, and they must be 基 developed 于此，然 simultaneously. 后网络安全就上升到我们国家 So 的一 based 个 on this 国家 strategy, 战略的安全， cybersecurity 然 has 后 become a 15年的 national 7月 strategy 1 in 日， my 就是通过 country. 了这个 So 国家 in 安全法，第一 2015, 次 in 明确 July, 了网络空间主权的一 the 个概念， cybersecurity 并且加快制定网络安全 law has 立法 been 的一 made, 个进程。然 and the 后这 process 个 of 新的 lawmaking 这 has been 个 quickened 国 since 家 then. 安全法， So the 然后在这 new 里面对我们 cybersecurity 的政治安全、国 law 土安全、军事安 has 全、文化 also 安全等11个领 considered 域 the 的国家安全 political, 做了一个明确的一个 homeland 一个 security, 一个说 military 明。 and culture 然 and 后这 technology 个 security 这个法规是 has 自 been 这个15年4月1 explained. 号起开始实行。 So this law has been effective since July the 1st, 2015. 上面看到的是国家层面的一些这个网 So 络安全的一个 above 立法 information 的 is 一个 about 情况。 the 那么 information 对应 regarding 的， the 然后 lawmaking 从 in the 政策设 state 计，然后到 level. 具体的实施。同样 So 的，我 in 们的 implementing 相应的 these 中国的这 laws, 些信息技术应用发展也是 so 随 the 之 information 也是 technology 进行了一个 application 相应的一 innovation 个 has 快速的 been 发展。 accelerated since 我们可 then. 以看看，就是 As we 为 can 应 see, 对了这个信息化卡脖子的一个处境，然 so 后 to 中 deal 国 with 启动 the 了 uh, 新一轮的 the 信息 problem 应 of 用创新的一 high 些工作， technology 包 being 括了基
stuck by the Western countries. So we have made all levels of innovation in our own information technology domain. A lot of Chinese brands rising from the bottom. As you can see from this slide, 然 for example, 后操作 database 系统，还有芯 and 片，operation 服务 system 器，and chip and server 以及这个基础设施也好， and 其 also 实 the 都有一些 infrastructure. 相应的一些 We all have 包括一 Chinese 些软件 manufacturers 厂家， now. 然后进行了这些网络安全的一些相关的一些作用，从而保证 So 我 they 们 play 的 a major role in 网络 cybersecurity 安全的 domain. 一些技术层面上的一些的 They 保驾 have 护航。 done a lot of research to protect the 同样的， cyberspace in China. 中国也会 In the 是 meanwhile, 推进了 China has 信息保护 also 2.0 的一 deeply 个 promoted 它 the 的一个安全的 security 一个建设， construction of 然后这 Grade 个什么 2.2, 是中 2.0. 国等级保护 So 2.0， what is 然后这 the 个 grading system 是 of 简称 cybersecurity 为 of China? 信息安全技术。信息系统 The full 安 name 全等级保 is 护基本要求是中国的国家标准，然后是 so 对原有 basically 的 the 等级保护 cybersecurity 制度的一个 strategic 升级 planning 和一个 objectives 完善， has 然 been 后 a 一 major 在适 update 应现在 compared to 新 the 技术 past 发展的一个 laws 需求， passed 然后提高信息系统的一个安全性和可靠性。 to 然后 improve 这 the 个等 security 保 level 2.0 of the 将信息系 networks 统分为这个5 with 个 this 等级， new 然后从次为 infrastructure 上高依次为自主保护 from 级， the 然后 low 指导 level 保护 to 级， high level. 监督保护级、强制保护级以及专控保护级。我们可 So 以 we 看 have 一下这个 various 笔记里 different 面， levels. 左边这个里面这 From 个 the 是 left 我 part 们 of 那 the 个等 slide, 级 as 保 you can 护 see, 建设的整体框架。 this 我们可 is 以看呀，在这 overall 个框 planning 架下面， objectives of 然 this 后 framework 顶层的话就是 of 我们的网络 cybersecurity. 安全 On the 战略的 top, 规划目标， on the top lies the 然后相应 cybersecurity 的也有一 strategic 些 planning 保护的 objectives, 一些这个制度， and 然 also 后 it 具体 has 的 relevant laws 是 and 可以看一 regulations 下， in 包括的是 accordance. 我们的安全规划， So 还 in 有我们 detail 的安 include 全监测、通 the 报率、 planning 应急处理、态势感知 and 等 also 相应的一些模块 the 的规定。 security planning, security 然后 monitoring, notice and 在 warning, 之下，我们 and 可以 response 建立了 of 一些 emergencies. 这个 And 对应 also 的 we 网 have 络安 built 全 up 的一些防御的一些 system 体系。我们可以看一下这里面 to 这个防御体系， response 你看 to 可以 risks. 看 For 到， example, we 还 have 有对应的像风险 the 管理体 risk 系、 management 安 system, 全管理体系、 the 安 safety 全技术 management 体系， system, the 还 safety 有包 technology 括信任 system, 体系 and 等。然 network 后右 trust 边里 system, 面我们可以 and 看 so 到，在 on. 这里面 On the 可以 right 看 part 到 of the 这 slide, as 个 you 有 can 一个 see, 简单的一个流程的一 so 个 this is 图 a 表。 我 process 们可以看一下，在这个 of, 流程图里面，我们可以看一下是构建了安 as you 全 can 管 see 理 in this 中 process. 心支持下的一个3重防护的一个 So 结构 we 的一个框 built 架。 a triple 我们可以 protection 看一下，在这 structure 里面 framework supported by 底 security 层的 management 这 system. 个 From the bottom 应用 part, 数据里面， we 然 have 后我 the 们可以给 security 它进行一个 management 相应的一个系统的一个管理。 center, 然后 and 在它 we 之上，我们可以 can 进行一些 carry 安 out 全区域的一 security 些 management, 边 security 界的一些安全管理。 audit, 然 and 后完了以 centralized 后，还可以 management. 对它的一个这个通信过程，然后进 And 行 we 一 can 个审计 also 审查， have 然后最 audit 后到我们 process 的用户终端， regarding 进 the 行一个相应 communication. 的一个管控。 With 这 centralized 个就是我们 management 的这 terminal, 个 we can have 中国是 exercise 这 overall 个 management. 等级保护2.0的一个相应的一 So 个它 this 的一个 is 架构的一个体系。 the 然 platform 后后续 of the 后 cybersecurity 续 grade 呢，应该是后天 2.0 of 今 China. 天也会有相应的 So 老师 in 2 days, 会 I believe 这 other 个 lecturers 详细的会 will 给大 make 家介绍一下中国 elaborations 的 in 等级保 greater 护 details 2.0的一个相 regarding 应的一些它的一些 the 政策呀，还有措施。 infrastructure construction of grade 2.2 regarding 好， cybersecurity. 接下来我们来看一下中国安全领域的一 So 些相 now 关的 let's 一 look 些 at some 保 of 护 the 系统。 enterprises, 我们可以看 top 一下，最近 enterprise 在 companies in this 就 field. 是像俄罗斯呀、印度呀或者南非 I 呀， believe 应 in 该 countries like Russia and 会听到或者用到 India. 我们的一些像 Maybe you 华 have 为 heard 呀、 these 三星 brands. 呀或者三 For 菱啊这 example, 些相关的 Huawei, 一些产品， ZTE, 或者是 or 手机等等，或者是 360. 通信设备等等。 So 这是 either 中 they 国安 appear 全 in 领域 your 相关的一些 handset 泡沫性的一 devices 些企 or 业。 on your PC devices. 然后第4部分呢，就 So 是 part 这 4 is 个网络 about 安全产业的人
the talent demands in the industry of cybersecurity. So in this part, I will introduce about the talent trends in the global community, including Chinese security, including China's market. We'll focus on the southwestern part of China, especially in the city of Chongqing. We will introduce about the demands and the needs of this cybersecurity market. As you can see, from the perspective of global trends. 劳工 So 局 in the 说 US, 了，就是预计 in 呢，安全专业人才以后， 2010, the 然后在 cybersecurity 未来的 education 10 program 年 was 会增 released. 长37%，然后2倍于 And 这个 according to 安全 the 人才的一个需求。 data 然 from 后我们 US 整 Bureau 体也 and 来看 Labor 一下， Statistics, 就是2016年 demand 的时候， for 美 security 国的 personnel 国 will 家 grow 标准技术研究院发布 37% over 美 the 国 next 的 decade. 网络空间安全教育计划。然后2011年的时 In 候，同样的 as early as 美国国家 2010, the 标准 US 技术研究院 cybersecurity 又发布了一个 education 美 program 国 was 的 released, 网络安 and 全教育计 1 划 year later, 战略规 they 划， also 然后 released 构建了一个 the 数字的一个 cybersecurity 网络。 education 然 program 后2011年 strategic 的时候， 美 plan 国就已经 with the 提 aim 出 of 构 building 建 a 数 digital 字美 America. 国的一个这样的一个想法。然后2016年的时候，白宫就发布了首个 So 联邦 in 安全人2016, 才战略。然后 they 欧 have 盟是2013 released 年的 another 时候， strategic 这个欧盟 in 发 the federal 布 level 了 regarding 这个网 cybersecurity 络安全 talents. 战略。然后在这里面去 In 要 EU, 求， in 2013, in February of 2013, the 在 EU 这里面就要求了 released 各成员 the 国在国 cybersecurity 家层 strategies. 面重视网络 They 安全方 ask 面的一个教育和培 all the 训。 members 然后各成 to 员国在 focus 这 on the 个 cybersecurity. 欧洲网络和信息安全局的支持下，从 So 2013 with the 年起， support of 然后 the 每年就会组织网络 cybersecurity 安全 bureau, 月的活动。然 so 后 they 我们的 will 近邻日本，然后 they 2014 年 have 的时候，他又通过了 each 这个 month in 网 a 络安 year 全金字 to 塔。然后日本 to 国内 promote 大 the 学 awareness 致 of 力于培 cybersecurity. 养应对网络攻击的 In 人才。 Japan, our 然 labor 后 has passed 发 Japan has 布了 passed 一 the 些相 basic 应的一些 cybersecurity 这 law. 个举措，这些举措就包 So 括了 and they have 将 all 安 these 全课程作为 measures 所有学生必修的课目。 from the 第二 government 就是在 agencies 专门 that 的学校设立网 college 络安全 or 学科，培 university 养 students 专门 they 的 should 网 focus 络 on 安全专业 cultivating 人才。然 talents 后2015年的时 with 候， cyber attacks. 我们中国，也就 So 是 in 中国的这个 2015 国务 in 院 China, 学位委员会 the 和教育部 Chinese 批准增设网络空间安全的一级学科。然后2016 the 年的6月份的时候， the 这个 cybersecurity has 中 been 央 promoted 主办， into level 然后 1联合国内 subject. 部， 然后对这个6部委这个共同印发了一个关于加强网 So 络 they already have 安全学科建设人才培养的一个意见。 opinions on 就是 strengthening the 从 construction 上 of 面这 cyber 些我们可以看 disciplines 到， and 这个 talent training 网络安 was 全的 issued 人 in 才培 China. 养已经 As 提 you 上 can 了 see from 各 those 个政府 policies 它 from 的 various 相关的一个 countries, 议事的日程。然 so 后 the 全球 awareness 性 of 的一个 cybersecurity 安 around 全 the 人才 globe 这个短缺局 has 面， been 这 enhanced. 个短期内仍将继续。 So in the short term, 然后我们来看一下中国 Next 的网络安全产业人才的一个需求的一个 let's 预测的一 look 个 at the 情况。 forecast of 然 talent 后我们 demand 可以 in 看一下， security 这 industry. 个来自于中国的著名的招聘网站，也就是智 So 联 these are 招聘网。 data 然后它 from 发布的一条 very 新闻就 famous 是，然后近 job 年来 hunting 我国的这 websites, 个高校学历 jobpin.com. 教育培养的 So in 网络 recent 信息 years, 安全 China's 专业人 colleges 才 and 有 universities 3万 have 余人， trained 然后 only 总的需求量就超过了70万 30,000 人， network 人 security 才需求 professionals, 高达 while the 70%。 demand is exceeding 然后这 700,000. 个 So 现 the 在 gap 以中国 is 网络 actually 的网络安 reaching 全服务的从业 95%. 行业乃至国家 The 安 network 全 security 部门。 issues, 然后第二的话就是中国网络攻击 772 million 计划。 Chinese citizens 这 have 个李 become 登辉 urgent 这个 problem 部 to 长， be 然后 solved. 他指出，就是 And 我国 next 中国的 is 网络安 remark 全产 made 业 by 人 Li 才的 Zhoujin 缺口不 from 断 China's 显著， Cyberspace 然后 Security 并且 Association. 每年1.5万 And 人 the 就 shortage 业 of 这个 cybersecurity personnel 然 is 后同 up 样的， to 这 700,000 in 个 China. 20年9月份的时候， And the 中 number 国 is 这个 increasing 网络安全 by 专业考试后，中 15,000 per 院的 year. 一个院士也发表了一个同样的一个看法，就是随着网络的发 Also, 展，然后网 another 络安全问题越来越明显， expert 然后 from 尤其 Chinese Academy 越 of 来越 Engineering 严重。 also 然 mentioned 后 that 网 with 络 the 安全竞 development 争 of 实际 internet, 上就是一 the 个 network 这个高素 security 质 issues 人 has 才的一个竞 becoming 争。 more and 然 more 后我 obvious, 们网络安 and 全人才 the 培养在 competition is 3万人左右， becoming 然后人才
fierce and fierce, and high-level talent in these fields is in great shortage. So by the year of 2022, we'll have a gap of talent about 3 million. So currently our graduates, our talents is far from meeting the demands. 好，各位同学，我们现在先暂时的休息一下，然后我们一会 Students, 儿再 we can have a tea break for the time being. We'll continue later. Recording stopped. Planetary review. Evaluate Earth's ecosystems, flora, fauna, and climate. Contact established. Waveform transmission. Full speed ahead. Where are we? The city of the future on Earth. People detected. Active life form exists. This is planet Chongqing. Landing sequence initiated. Incoming message. Collect and analyze data. Greetings. Bioscan activated. Over 32 million inhabitants. The next stop is Liziba Station. New energy vehicles and intelligent life form detected. All roads lead to Chongqing. This is the 8D city we heard about. Night vision enabled. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. System overload.
Transfer complete. Report to base. Mission accomplished. Shutting down. Why did you choose to study here? Because this place is impressive. Because the craftsmanship here is outstanding. Because this place is full of hope. Because we embracing the future here. China, a nation civilization with a history of 5,000 years and the world's second largest economy, is experiencing prosperous economy and cultural development. On this Asian land, Chongqing Polytechnic University of Electronic Technology, a modern application-oriented college, is full of vitality. Chongqing Polytechnic University of Electronic Technology was founded in 1965. It is located in Chongqing, a highland of opening up in western China. Located in the central city of the country, this modern college, full of historical heritage, has a large number of high-level faculty and teachers and students from home and abroad. For things given by the nature, human exploitation is also needed. This is the oldest Chinese philosophy for the application of technology. The Chinese believe that everything exists naturally, and it is up to people to achieve it through what skills. What is the purpose of study? It must be striving for virtue and knowledge. So, how do you study? You should focus on innovation. CQUT is fully engaged in the education of applied technology, witnessing modern and scientific innovation engineering with you. Excellent and advanced teaching facilities and equipment support the implementation of applied technology. Students' personalized development is brought into full play, and their dreams are blooming freely here. What can you get here? As the first direct electronic information college in China, CQUT has built a perfect and accurate professional system according to its own college positioning, combining the integration, the production, and education, and the college purpose of collaborative education, so that every moment of time flows in the creation, so that wisdom can be released in every inch of space. Here, Chinese-style teaching is in line with internationalization. CQUT aims to jointly build, discuss, and share cooperation resources, create the most vivid international alliance, establish international talent training standards for vocational education, and realize high-quality development of international schools. CQUT has led the establishment of Central Africa Chongqing Vocational Education Alliance to build the platform, integrate resources, and provide services for Chinese vocational colleges to carry out international cooperation in African countries. Relying on the alliance, CQUT carries out international activities every year, leads vocational education to steadily carry out various international cooperation projects and exchanges, and provides strong support for vocational education to revitalize itself. In order to promote vocational education to serve the construction of the Belt and Road Initiative and strengthen the cooperation with the vocational education of countries inside and outside the Belt and Road region, CQUT has built overseas branch schools and training centers
such as Laos Silk Road College, China Thailand International College, China Africa Uganda ICT College, China Uganda Workshop, and Bangkok Vocational Education Center Teaching Training China base. They provide talent support for the development of the digital economy and implement advanced vocational education. CQUT has built a multi-dimensional training system of Chinese plus skills plus people-to-people exchanges, explored the three-dimensional, double line, and one-core talent cultivation mode for international students, helped China's enterprises in the future of cross-cultural management, maintained teacher exchange relations with Germany, France, Hungary, Canada, and other countries, established international training bases, and promoted the internationalization of faculty. Thought determines the height of civilization, and applied technology is an eternal arena for human civilization. In the past 5 years, CQUT has won 345 national competition awards, 96 first prize. Li Xiaosong, a student independently trained, by CQUT won the gold medal on behalf of China in the optoelectronic technology event of World Skills Competition Special Competition 2022. We have achieved a major breakthrough and remarkable achievement. That is, for the first time, China independently successfully launched the World Skills Competition and won the gold medal. In addition, CQUT has built 3 training bases for World Skills Competition events, such as optoelectronic technology, cybersecurity, and vehicle body repair, ranking among the top in higher vocational competition rankings in double high plan projects, and also has excellent rankings in other national projects. You and I together, what should be the future? No matter when you start, it's important not to stop after the beginning, just like we started our story together at this moment. I believe that the earth will be filled with miracles, and mountains and rivers will change a lot because of us. When technology is transformed into the stage of civilization, digital will be engraved with passion, and intelligence will promote the future evolution. We will never stop. So much. Look at the question. Wait, what's happening? Are you beefing with someone? So was that a makeup gift? What?
I'm concerned, brother. I'm looking after your well-being. 这边有问题。 No, I'm concerned. I'm looking after your well-being. Hello. No. So, just say he's back. Hello, hello. Do you have Recording in a question? progress. Hello. Hello. 主持人。您好， The 主持人。 host. 我刚刚 Hello. 听见好像有一个与会 I've 人 heard 员， that 好像他说他有一个问题。 some participant 我们 has 是 has 现在继续还是说 he wants to ask a 先 question. 先解决问题呢？ So do we continue our lecture or do you take pause to answer questions? 你好，主持人。 Hello, Miss. Hello. Hello. My name is Uwikanyo Piri. I wanted to ask, to a person who does not know about cybersecurity or who doesn't even have a clue of what it is, how would you advise them, or how would they ensure they protect themselves? Oh. 惠老师，你如果没有听太清楚的话，你可以请我们的同传老师再说一遍。您收听中文频道。好的。麻烦我们的同传老师再帮忙给翻译一下呢，谢谢。您刚刚听到了吗？我们的这边学生的提问大概就是说，想知道我们在这样一个信息化的时代，我们要怎么去保护自己的信息安全呢？那个这种保护我们信息安全的话，就是我们可以从 So regarding the cybersecurity protection, we can try to, for example, don't avoid using public Wi-Fi, or at least make sure that public Wi-Fi is safe. Also, in the public space, if you're using public devices, we don't type in our personal information in those untrusted web devices. Is, for example, your accounts or passwords. With those untrusted devices, your personal information may face a risk of being leaked or taken by third parties. First, you need to raise your security awareness. Or you can use those applications or plug-in to help you to avoid those malicious or applications and softwares. So this is the first step to raise your awareness of cybersecurity. Thank you. Thank you.
It's only two. Okay. Matronola here. I just wanted to ask, does the, when you go onto a website or something, they always ask to accept cookies or anything like that. Does that in any way pose a You risk? can speak loudly. Oh, okay, sorry. I'm asking, I'm Matronola here. So I just wanted to find out, does the, when you go onto a website, there is that accept cookies, reject cookies, or manage preferences options. Does that in any way or form maybe pose a risk on one's personal information being collected as soon as you accept the cookie? 那个同川老师能不能那个啥呀？可能我那个没有听太懂。Hello. Maloko no from NW. Could you repeat your question more clearly because of the internet connection or something? We cannot really hear you. Can you hear me now? Yeah. Better. Okay. So I was asking, when you go into a website, there would be an option for accepting cookies, rejecting cookies, and then managing preferences. So I just wanted to ask, does that in any way pose a risk on one's information being collected by the attackers or whoever is in the background? 我的问题是和主持人。惠老师，您把那个同传下面有个同传下面有一个那个中文、英文频道，我们的同传老师是在中文频道。同传在哪里？我没看到哦。下边有个同声传译，之前我们在群里面发了个视频的嘛，我把群里面给发一个截图。等一下，我没看到。在群里面有个传译，点一下传译。好。中文、英文。那个麻烦同传老师再说一下。是的，所以说是我们那个网络安全插件的话，然后比如说是你在这些 regarding the cookies of websites, if you use those cookies in untrusted websites, if you download those cookies and install them in your browser. So in general, in China, we have some browser like Huawei or ZTE. They will, including Tencent. 一个安全的一个库，然后我们一般下载 They will have their own browser or data. 指定的一些这个市场，就是这个应用市场里面去下载一些 And these cookies, you can download these cookies and plugins from their safe market
So basically, need to download those cookies or plugins from a secure marketplace. 不会是被这个有心之人去利用，我觉得是这 Even 样的。 though they are not being abused by some third parties, then the level of security will be improved. Thank you. 好，那要不我们就那个继续来做推荐吧。 So let's continue our training. 然后后面我应该会有时间，然后我们 So we 去 will 做一个 allow some time for Q&A session later after this training. Let's continue. 刚才主要是介绍了中国的 So just now I just introduced about the cybersecurity, the demands and needs of the cybersecurity field. So currently, 网络安全人才的需求还是 so 有 the 很大的一 least 个缺口。 side from a Chinese industry, there is a huge gap. This is exactly why our university will take advantage of this gap and carry on the talent fostering. 就是中国的一些网络安全人才的一些需求的一些 So let's 状况。 continue 我们 with 来看一下 this part. 这个图表里面可以看 According to the chart, as you can see, 发布的公开的一个用 so 人单 this 位 is a public data regarding the demands of talents in this field. 就是网络安全人才招聘 So 需求的 security, cybersecurity talents, 招聘需求 the 最多的 demands usually come from 然后 the 用 private 人 sector. 需求占网络安全人才 So 招 this 聘总量 accounts 的一个 about 56.5%。 56.5% of the total lead, 也就是我们 followed by joint stock enterprises. 这个网络安全相关专业的毕业生 So 的 the graduates from this major in our university, so the majority of them will go to the private sector's companies, 大部分会流向这个民营企 as 业。 you can see from this chart. 然后接下来我们来看一下这个 So 中 let's 国的企业，就是网络安全这个相关的企业，它的岗位的 So 一些 next 设置。 we'll be looking closely at 这个 the 在 posts 这个右边的这个图 leaded 表里 by 面 those enterprises regarding the industry of cybersecurity. 网络安全这个岗位的 So more or 更 less, 多的像是 the leads 安全 usually 服务与运维这个 come 是占 from 了 the field of security services and operations. 然后研发与测 These 试 account 占了 about 30.7%, 后待 and the R&D and testing is about 20%. 个人的技术能力，包括他的这个 So these fields, they have requirements for their technical backgrounds and the developing backgrounds. 也会比起我们运维的工作的难度相对来说 And R&D and testing has a higher requirements compared with security services and operations. 这个研发这个是和测试的收入相对来说会比在中国的话会比运维的收入 Usually in Chinese market, the income for those personnel involved in R&D and testing is generally higher than that of services and operations. And also penetration testing and vulnerability mining. 技术架构它就要有一个很 So this has even higher understanding of the infrastructure and the basic theory and knowledge about network. 安全管理占了9%。 And 然后我们可以看呀，在这里面近1年来，网络安全 so as we can see, over the past 12 months, the general requirement, the leads from the industry is declining over the last year, but 岗位招聘的这个网络安全人才数量 but employers have only reduced the number of cybersecurity talents recruited for a single position, but have not reduced the number of positions set. So in the unpredictable future, in the coming five years, 3 years, the industry or the enterprises,
that are hiring, they still have a huge lead, and the gap still exists. So let's look at the job hunting and its requirements from the industry, from the demand side, from the employer side. So the cybersecurity job market, as you can see. So this chart has made a summarize from 2022 to 2023. The scale of Chinese cybersecurity market in the year of 2022 is about 63.3 billion yuan. And the growth rate is about 3.1% year on year. On the right part of this slide. So this is job competency requirements for talents in this field. So they have various requirements for our potential employees. For example, they require work experience, technical foundation, and people-to-people communicating skills, and also your hands-on ability. These are the key areas our employers are looking at for our graduates. For example, you just graduate from your colleges, maybe they will look more on your performance in the professional competition. And next, we are going to have a look at so let's look at this post in network security. So in China, so the employer usually come from the government agencies. They're usually from the telecommunication sector and utility sections. They account for more than half of all the market revenue. So the biggest employer lies in the government and public utility sectors, and accounting for the 24% of the market revenues. And followed by the financial sector, which generates revenue share of about 17%. On the right part of this slide, so the talent demand for network security enterprises is about 30.45%. And the combined demand for talent recruitment of the internet and IT industries accounts for more than 35%. And the demand for network security talents is significantly higher than that of other industries. From the side of the demand side, cybersecurity graduates, so they are in good shape. They're leaded by the market. So let's look at the supply-demand ratio. So what is a ratio? According to the definition, there is an equation here. This equation means, so you divide the number. So you use the number of delivered users to divide the number of published positions. You get a result of the supply-demand ratio. So as you can see, this result is 3.5. So among them, so in Chinese cities like Beijing, Shenzhen, Guangzhou, and Chengdu, the ratio is over 5. So in general, over 5, with values of 5.1, 5.0, and 5.5, respectively. So these cities
络安全产业，然后对于人才的吸 This 引力 figure indicate that the network security industry in these cities is very active for potential cybersecurity talents. As, as you know, these cities are usually mega cities in China, where they have very good performance in the sector of cybersecurity or IT sectors. So they demand more talents from this area. 接下来我们来看一下这个 And next, 这个岗位分类以及占比。 so let's look at the job classification and proportion accordingly. 然后发布的一个网络安全产业人才岗 So 位的 this 一个 is the 能力要求的 distribution of network security talent positions from 2002 by the Ministry of Industry and Information Technology. 岗位分为了5个类别。 So they divide the positions into 5 categories. So what are the 5 categories? So first is 安全规划与设计。 the safety planning and the design. 安全运行与 The second one is the safety construction and implementation, and followed by safety compliance and management, operation and maintenance, emergency and the 好了， defense. 我们看了中国的网络安全市场 So 这些 we just look at the Chinese divisions of posts in this field in China. 需求的一些岗位的一些这个划分以后，然后我们来看一看， Now, 就是我们学校所在的地方。 so let's look at our graduates from our university in the southwestern China, in the city of Chongqing. Our research data regarding our graduates and their jobs after graduation. 然后我们来看一下，这是根据调研的结果，然后 So 做出的一 according 个 to 科 this 学的一个 research, 评判。首先我们看啊，就是重庆 we 本 can 地 see 的市场， in 然后 Chongqing 主 local 要的 market 一些岗位需求。 the main 第一个就是 positions. 安 The 全 first one, 售前的一个 safety 然 pre-sales 后什么是安全的售 engineer. 前工程师呢？ So what 就 is 是可以 this 看一下， post? 就是负责这个在 So 销售过 let's 程 look 中 at the 提供这个 responsibilities 网 of 络安 this 全的一个 position. 相关的技术支持。 For example, you 来 need 确 to 保客户 provide 对产 technical 品 support 或 for 者服 information 务 security 有一 product 个充 before 分 the 的一个 sales, 了解， so that 并 our 且帮 potential 助 customers will have a 这个 better 销售人 understanding 员 of our 完 product. 成合同的一个签订。 And also they 然 lead 后 to 我 help 们可以 our 看一下， sales 这 personnel 是安全售前工程师的一 to 些主 finish 要的一 the 些职责， process of bidding 包 and 括了售前 supporting 的技术支持，以及这个项目的一个招投 and 标的一 also 些工 including 作，以及 the POC 的 bidding 一些测试等 process 等。 and 然 the 后还 testing 有用户需求的一些反馈，以及技 and 术 the 交 feedback 流以及 of 培 our 训。 potential clients and training and so on. 同样的，我们可以大家可以了解一下，就是重庆这个城市里 Also, you 面 can 安 see 全售 that 前 in 工 the 程师 city of 然后他 Chongqing, 的 the 一些具体的一些 safety 岗位的一 pre-sales 些 engineer, 要求。然后我们可以 you 看一 can 下 look at the 这个安全 responsibilities 售 and 前工程 requirements. 师，然后他要首先就是具有一个项目的一个方案设计和 So 一个 you 讲 need 解的能 to 力，然后 have 具 a 有一个较好的 ability 一个文 to 档和这个 design 我 and 们的这个 PPT， 也就是胶 of 片 the 的编写能 project, 力。 and 第二 also 是具有一个优秀的一 your 个 ability to write 然后 proposals 抗压能力和学习 and 能力。 also 然后第 communicating 三就是 skills 从技术层面 and 上来 work 说， under 你 pressure. 需要熟悉 And 整 also 个 from 网 the 络及 technical 安全的规划， side, 具有一 you 定的 have 实操 overall 能力。 designing and 四 planning 就是要熟 of 悉 our 这个 security 网络安 products, 全的等级保 and 护， also you need to 然 be 后分级 familiar 保 with 护等等的一些 our 相关的技术规范。 and 然后最后 technical 一个就 sides. 是我们的这个，比如说是你要有网络安全的工作经验者， So 然后如 also 果 you 要具 need 有 some 一 work 定 experience in this 年限 field 的这种工作经验， and 然 also a 后 number 可 of 能是 years 对你的 in this field. 这个优先录用的这种情况会比较 So 好一点。 with these 这是 abilities, maybe you will be 安全的售 considered 前的一个工程师。 by 接 the 下来我们来看一 hires. 下这个实施的工程师，就 So 是 let's 具体 look at another 网络 post 安全 that 的 is 具体 the 的实施 safety 和操作。 implementation 我们 engineer. 来看看这个网络安全实施工程师的他的主要 So 的一 let's 些 look 责 at 任。 their job 我们可以看一下 responsibilities. 网络安全工程师主要负 So 责 the 制定 safety, 和实 the 行 network 安全项 safety 目的方案， implementation engineer, 进行 they 产品 are 测试与 responsible for 部署， project 然后 planning, 提供现场的 implementation, 这种技术 and 支持等等。然后我 provide 们来 on-site 看一下 support. 安全工程师
些具体的一些岗位的一些 Let's 职 look 责。 at the actual requirements from our employees. 第一个就是制定 First, 和执行 you 安全 need to be 项目 able 的一些 to 方案， make 然后是根据我们 project 这个网络 planning 安全项目的一些需求，然后 based 前后 on the 去 requirements of this 进 such 行相 projects. 关的一些产 You 品的 need 部署、 to 测试 to 以及实 deploy 施，然后 and 掌握产品技 implement 术的一些相关的一些架构和细节 and 等等。 also 然后第二就是进行产品的 control the details 这 on 个 site 相应的一些测试和部署的一些工 and 作。 also 然后就是 responsible 完 for 了 the 以后，实施工 implementation, 程师 installation, and 和 debugging, 产品的一些售前的测试以及实施，包括安 the 装测 test, 试以及部署等等 pre-sale 现场的 test, 一些工作。第三就是 and other 我们还 tasks 是 on 提 site, 供一个现场的一个技术的一个支持，然后 and 需要 also 在现 to 场为我 over 们的 support 公司 on the 提 site 供一个技 with 术 our 咨询 clients 和技术 and 支持， over 及 consulting 时响应 services 并且处理客户的 and 一些需求。 tracking 然后还 customers 可以 to 我们还会 understand 收集这 our 个 products 分析客户 and 的一些 collecting 产品 feedback information 编 from 写 our 需求文 clients 档，然后 and to 反 write 馈 write documentations 和 regarding 我们的研发 our 员等等。 products and to share information with our R&D 那 team. 么我们的这个安全实施工程师，然后它的具体的一 So 些 this 岗位的一 post 些要求呢，然后我们可以看一下。首先第一个就是它必须要有一个相关的一个网络安全的相关的一些工作经验，最好是 So 2 you 年以上。 also you 这 lead 样子的话， some 他会 working 可以 experience 独立的去 working as 去实 network 施的 safety 这个具体的网络安全项目。第 implementation 二就是 engineer. 完了以后，必须要 Secondly, 有一个了解我们网络和安全的一些相关的一些规划，然后具有一个 also you 独 need 立 to 分析和 understand 文档分析 the 的一些 planning 第 and 三 the 的话就是要 documentation 了 of 解 these 我 fields. 们主流的 Third, 安全技 we 术 need 和 to 流行的 understand the mainstream 安全产品 solutions 相应 of 的协 security 议的部署 products 方案。 and also 然后这是 the 对 mainstream 安全 projects 实 for 施 our 工程 clients. 师他们的一些具体的一些岗位的一些要 So 求。 these are the actual 然 requirements 后接 for 下来我 this 们会看一 safety 下这个 implementation 安全 engineer. 运营工程师。 Next, we are 然后 looking 可以 at 看一下安全运 the 营工程 post 师 of 主要负责 safety 公司或者 operation 组织的 engineers. 信 As we 息安全 can 或者网络 see 安全的 that 一些 they are 相关的一 mainly 些工 responsible 作， for the 然后 information 确保系统和数 security 据的一些安 to 全性。 ensure 然 the 后我们来 the 看一 safety 下 of 这 data. 个安全运营工程师他的一 So 些 let's 主要的一 look 些 at 职责。 their 首先 major 就是我们安 responsibilities. 全防护能力的规划的一些建设。 So the 这个 first one 是 is the 负责 construction 本 of 领域整体 safety 安全 environments, 防护能力的规划、建设和持续 including 提 its 升。 planning, 第二就是 construction, 安 and 全事件的分析处置， follow-ups. 是负责我们的这个公司里面安全事件的一些分析，然后 Second, 调查、 they'll 处理、 be responsible 查 for 漏补缺， to 然后推 recording 动 and 这个 debugging 安全 and 能力的一些 responsible 相关的 for 一些 the 建设。 security 然 events 后还有我们的安全产品的一些相关的一些 and 运营， also 然 our 后负 security 责安全 products 产品的一些告警、 operation 事实分析和运营， about 然后根 the 据我们 technical 公司产 data 品的一些漏 logs 洞的闭环， and 包括 the 漏洞的危害的确认、修 and 复 the 方案的 bugs 制定、修 detecting, 复效果的确认等等， upgrading, 还有一些安全巡检报告， and 还有一些 also 渗透和测 security 试的一些 check 加固等等。 reports. 这是我们安全运营工程师他的 So 一 this 些 is 岗位的一些职责。 the position requirements for this post. 然后我们来看一下这个运营工程师，然后他的一些任职的一些资格的一些要 So 求。 also the qualifications and requirements for this 网络 post. 安全的 So first you 运 need 维的一些 to 经验， you need to have some DDoS 的一 experience 些防 of 护、 safety IPS、 operations. IPS、漏洞扫描、 For 以及 example, 态势感 you 知 need 设 to 备的 have 运行 some 安全 hands-on 及处理技术， experience regarding 然后 firewall 熟悉主 WAF, 流安 vulnerable 全产品 scanner, 的配置 network 和使用。 IPS, 然后其次的话 and 就是要熟悉主流的安 and 全 also 防 you 护 need to be 技 familiar 术 with the 和解决方 mainstream 案，然后熟 the 悉 plan for PIP， security 还有 operations, OSPF 等等的一些 and also 常见 such 的一 as 些网络的一些相关的一些 OSPF 协议， and so 然 on, 后还要了解这个 and 地核 also 网络安全的 the 攻防的一些主 security 流的一些技术等等。 the 这是 technical 我们安 skills 全运营工 regarding 程师他的一些任 so 职的 the 一些职 safety 责。 operation engineer. These are some of the 接下来 skill 还有就是 requirements. 安全服务
And next is a post called safety service engineer. 一些岗位的一些要求。我们首先看一下什么是 So 安全 first, 服务工程 so 师。 what is a 安全 safety 服务工 service 程师就是 engineer? 负责安全项目中的 So they 实 are 施， responsible for the 包括我们 implementation of 的 the 漏洞扫 safety 描、 procedures. 渗透测试、 For example, the 这 scanning 个 of 安全 the 的基线检查， 还有代码审计， vulnerability 以 and 及 the 这 data audit, 个应急响应等等。然 and 后需要 also 掌握常 responding 见的 to 安全网 emergencies. 络架构， 对网络协议和故障的状况 And 分析， they 以及 have 对 have to 每 be 个 able 安全 to 设备 conduct 要 analysis 及 on 他们的 the 相应的一些 events 功能等。 and 然后 the 我们可以看一 security 下他 defaults. 的一些具体的工作职责， In the 然后 meanwhile, 就 we 是 need to 第一， look 比如 at 是 the 还要 requirements. 这个常驻客户现场，然后要 For 随 example, 时 they 处 usually 置 they need to 用户 work on 出现的一些 site 安全事 to 件， 然 respond 后及时 and 完成这 handle 个安全事件 security 分析， 然 incidents 后确保 or events 这 to 个 ensure 用 that 户网络运行安 our 全。 clients 第二就是 their 对这个 the 设备 smoothing 安 operation 全 of 时 their 间的一个 system. 监控。如 And 果发 also the 生了一 second part is 些 monitoring of network security 这个报警， devices. 然后就必须对 Once 它采取相应的一 alarms 些处理的一些措施，并且上报， has been 然后同时要进行一些 reported, 这些 they 事 need 件 to 的一些 take 行为的分析。 decisive 第三的话就是 procedures 协助要开展一 and 些 reports. 网 And 络 third, 安全漏洞的一些排 assist 查 in conducting network 以及治 security 理的一些工作。 vulnerability 然后 investigation 对 and 我们用 governance, 户现场的一些这 and 个信 also 息， conduct 然后开 specialized 展一个专项的 penetration 一些 testing, 渗透测试以及漏洞收集指导， vulnerability repair 还有一 guidelines 些安全 services, 态势感知 and 等等一些 also the 相应的一 situation 些这 information 些 collection and analysis, 处理或者服务， 然后 and 从而降 other 低我们公司网 handling. 络的一些安全风险。第 So 四 they 就 need 是 to 要 lower the 协助 risk 开展 of 一些网络安全事件的一些确认， service. 以及分析溯源、取 And 证、 fourthly, 实 they 验、 need to 报 assist 告、 in 报 the 送， confirmation and 然后一旦发 analysis, 现可疑事件， traceability, 就要及 evidence 时 collection, 开展相应的 and 安全事件 reporting 处置， to 然后并且审阅 superiors. 一个相应的一个 And 取证和编写报告， they 然 need 后 to 报送 be able 相关 to 的评 detect 估 and 过程。 assist to locking the evidence, collecting evidence, and so on. 前面介绍了4种的这个像 So 运 we 维 just 啊、伪 introduced the 授权 four 呀， 还有这个 posts 实时 regarding 工 to 程师，这是 cybersecurity 针对我们 industry. 重庆本地区的， 然 So 后 these 可 are 靠 data 网络安 collected 全相关的 based 一 on 些 the 档案 market 的 of 信息。 Chongqing. 然后接下来我们来看一下 So 对 let's 应的我们学 so 校对应的这 correspondingly. 些典型的工作岗位，然后 So 对 for 应的一 these 些的 posts, 这个 we have 岗课赛证的一些情况。 designed 然后我们可以 a 看一下在这 relevant 里面， competition 是 or 每个 certificate 典型 system 的工作岗位，它会对应的有 for each 相应的一些 typical 这 post. 个模块，然 We 后还 have 有它可以参加的竞赛， modules 以及 in 我 our 们可以取得的职业证 curriculum 合同。 and 我们可以看一下 professional competition. 这个网络运营工程师这个工作 So 岗位， regarding 对应 network 我们 operation 的在 engineer, 学校里面学习的模块，就 so 是网络 we 运营 have 的这 the 个模块。 network 然后同样 operation 的 module. 安全运营工程师，然后对应的我们的学习模 For 块 example, 是 for 渗透 penetration 测试 tester, 这一个 we 模块。 have the 然后 penetration test 安全服 module. 务工程师的话，对应的 For the 就是 risk 我们的 assessment 安全 engineer, 评估 we have 的 the 学习 security 模块。 assessment 然后同 study 样的，不论 module. 是这个运营工程师还是这个 So 服务工程师，我们 so 都可以 whatever 参加 post, 这些相应的一些 so 这个 students can 技 take 能的 part 一 in 些 this 这个大赛。 professional skills 我们可以看到在 competition. 这里面，比如说是 So for 世界技 example, 能大技 we 能 have 大 the 赛、 World 网络安全 Skills 项目 Competition 这个比 Cybersecurity 赛， Project, 或者说是全国这个 National 国 Vocational 高职院 College 校技能 Skills 大赛、信息 Competition 安全 Information 管理 Security 评 Management 估这 and 个 Assessment 赛项， Project, 或 the 者说是 competition, 中国行业职 or 业 the 技能比 National 赛、 Industry Vocational Skills Competition 信息安 Information 全的 Security 相关 related 的一 projects 些 and so 赛 on. 项等等。 So 同样 we 的，我 have 们也 this 可以 a range of 我们的 competitions 这 for 个学生 students to 们， take 然 part in. 后去这个，比如是想从事的这个未来想 So 从 if 事 they 安 want 全 to 服 take 务工 part 程 in 师， the 他可以去 future job 参加这样的比赛， focusing 也可以 network 获得 operations or 相应的一 penetration 些证 testing 书。 or so 我 on, 们可以看看这 they 边 can 我列了有 obtain 这个我们可以在 corresponding 中国取 professional 得的一些 certificates. 这个 So 证 on the 书。 right part 我 of 们可以 this 看一下 slide, 这里 you can 面有 see this 计算机 list 应 of 用软件 professional 专业技 certificates you 术 can 资格
obtain in China. For example, the computer technology and software professional technical qualification regarding network security operation and maintenance, and also for the area of assessment, information security tester,
And you have this national professional level certificates. And also for security administrator, also the National Information Security Proficiency Test Certificate. We can safely to say that our students, so if they want to take part in the corresponding positions in the future, they can participate in those modules of curriculum and take part in this professional skills competition. This competition can be national level or international level. So if they can get a qualification from such channels, our university have offered favorable support. 提供了一个很好的一个通道，或者是一个 Our university is keen to provide with our students with a lot of possibilities and help. 中国，而且特别是重庆地区，对于网络安全的人才，这个 the talent need from China or especially from southwestern China in Chongqing. So facing this huge talent demand, so what should we do? I mean, students still attending relevant curriculum. So how do we learn cybersecurity related skills? 就是他是会关心什么，或者说是他会更多的 So 关注 what 什么？ are the highlights that network security industry focus on? Usually there are three areas. The first one is application data security. So what is that? Basically, so this is an important branch of data security, focusing on the data in the application level from leaking or being modified. With the digital advancement of China, the data has become an available asset. To ensure the security of data is becoming significant. So we use a lot of technologies, for example, encryption or access control. So the next part is computing environment security. So this is an important aspect in data security. It concerns with our computer environment regarding the authorized and unauthorized access. As we can see, the computing environment covers physical security or the operation system security and the internet security. And lastly, as we can see, the network communication security. The network communication security literally means that during the process of communication or data has been transferred to ensure the availability, the integrity of those data. 安全里面主要包含了哪几部 So 分？ network communication security usually covers areas like the coding, the encryption, and the assessment of ID of the access, and also the network devices security. And these three aspects are very easy to understand. Maybe you can focus more in these aspects later. 然后接下来我们来看一下如何 And 学 now 习网络 let's 安全。 look at this part, how to learn cybersecurity. 网络这个安全 So 是一门 cybersecurity is a comprehensive discipline involving computer science, 信息安全技术、 cryptography, operating system, database, information security technology, network security management, and information security system integration, and other disciplines and applications. So the study of this curriculum is complicated but yet very challenging. It involving a range of different disciplines.
是我可以给你们提供一些建议，然 So 后 I 帮 can 助你 offer 们 you 在 some 学习 advice 这 to 个 help 网络 you 安全 to 方面取得一定 learn 的进 this 步。首先就是 curriculum. 大家一定要就是要 First, 清楚这个基础知识， you need 然后 to 比如说像是这些 have 像 build up 手 a 机的一些基 solid 础呀，像 technical foundation 网络数据库， through your daily 然 studies. 后还有你要掌握 And 就 also, 是一门或者多门的一个 at least you need to master a programming language. 比 For 较 example, 国内 Python 比较火的像 Python， 或者是传统的 C or 或者 Java， traditional C 然 or 后这样 Java 会帮助你 language. 理解 This will help 这 you to 个后面 understand 编写我们的这个 or 网络安全的一 to 些代 even 码。 program 第二就是要充分 codes 利用 in 好 this 这 field. 个在线 And 课程 third 或者 is 资源，比如 to 是 take 像我们 advantage of the online courses. 国内的像慕课等等， For example, in Chinese 这个 context, 专 you 业的 have 像 the 一些这 MOOC 个 platform 国外的一些网站，像 or you have Credits professional Secret， 这个应该大家都知道， 后面也会介绍。然后这两个会提 platforms 供了大量 in 免 the 费的一 West. 些资源或者教程。然后 So 第 we'll 三个 offer 就 you 是 with 我们要 more 去 study 经 materials 常 later. 会去这个获取一些认 And 证 also, 或者 we 培训， need 比 to 如是像这 take 个 part in training CISSP or 或者 certification. 是这个 For example, CAEH 等等这些相关的一些培 CAAEH 训， and 然后或 some 者 other 是这个最后就 certifications. 是要我们要 Lastly, 是这 we 个 need to 最好是加入到这个一个实验室里头，或者说是一 you 个 can 兴趣小组里头， join 然后 a 使用 study 一 team 些 or a 相 lab 关的一些技术来搭建自己的实验 that 环境，然后进行一 use 些 a 像 lot 是 of various 电 of 脑测试， technologies 或 to 者是 build up 论文 their 分析等等。 environment. For example, the vulnerability detecting 然后 and 你 so 也 on. 可以同样的，你也可以 And 参 also, 与一些像 you 这 can 个国际的一 participate 些比赛， in a 然 lot 后 of 这个都是比 competitions. 赛就是一个很好的一个实战练习的一个平台， So this 然后 can 可以 be 提升 a good 你 channel to 的 improve 解 your 决一些 hands-on 实际问题的一个 skills. 能力。我们来具体来看一下啊， So 就 let's 是 look 怎 at 么样去具体的来学习。我们首先看一下 how 第一个 do 就 we 是 study 这 this 个 subject. 就是基础的一个学习，就是像 So the basics 操作系统 regarding 或者基础网络 operating 这些 system, 我们 computer 都可以 networks, 介绍 and programming languages, 这是 and 基础的一学 as 习。 I mentioned earlier, 第二的话就是 these are the 专 base 业， of 可以选择 your 适合你的专业 curriculum 或者方 and 向， also 像 majors. 网络 You 安 can 全里 choose a 面分的 major 很多 that 细分的，像 it 网 can 络安 be 全工程 categorized 管理 into many 或者 different 是 branches. 人工智能等等，这些都是有很多不 And 同 for 的细分 example, 方向。 AI and 可以根据你的 cybersecurity 兴趣 and 方 a 向 lot of 来 branches. 选择 You 合适的 can 一些 choose 级 a 别的一些 major 学 based 习 on 和 your 这些 personal 阅读。 interests or 然后 and 在 your 技术上 strengths. 呢，然后我们可以 In 去 the technical 比 side, 如说是去 GitHub 或者是一些 you 技术的一些 can 合作网 use 站 GitHub 这些 or 的， some 然 professional 后或者 blogs 是一些官 or 方网站上， forums 或者是一些论坛中，或者甚 to 至一些 sharpen 这 your 个 hands-on skills. 高水平的这种论文中去进行一个学习。因 Or 为 you 现在 can 大家知道 refer 像 to 一 a 些 lot of professional 这个多 dissertations. 益或者是这个斯普林格，很多的一些这个顶级学会的一些这 There are a 个 lot 会 of 议的 study 论文， associations 它的会 and 议 their 代 meetings, 码， 然 conference, 后开放你们 and 可 you 以 can actually a 去 lot of 去 codes 下 from 载去 these 学习， professional 这样的话呀，会 conferences. 对于你 They are 的 open 进步 sourced. 会更多， You 就 can 是更 pick 快一 up 些。 those open sourced codes 然 and 后 improve 完了 yourself. 以后，我们就是要去学习完了后，我们就要去更 So 多的 after 去做 this 练习， study 也 period, 就是我们呢去 we 更多的 also 去 need to make 进 sure 行一 that 个实 you 践。 conduct 然后我们可以 a 看 lot 看 of 怎么样去 practice. 进行实验呢？ So 我 how 们 do 可 we 以去 conduct 搭建 practice? 各种的 For example, we 漏 can 洞 build 学习的一些 various 项目，然后我们 vulnerability 可以看 learning 一些经 projects. 典的一些项目， For 比 example, 如可以 some 看 classical ones DRSA， like 还有这一些 DVWA, 这个 OWASP. DV1 的一些项目等等，然后还有可以搭建各种的一些环境来进行一些 And 安全的 also, you 测 can 试， build up a 和 lot 代 of 码的一些相关的一些培训。 testing simulation environments 还有一些就是比如说是模拟一些内网的环 to 境，然后进行一 simulate 些模拟的一些渗透的一 the 些 CMS 过 environments 程。 for security testing 甚 and 至 code 我们也可 auditing. 以去这个 Also, even SRC 或者众测平台 we 里 can 面进 use 行一些的在这些 SRCA 平台上进行一些这 to 个网络安全 to 的一些项目 conduct 的一些这个深 to 度的 conduct 挖 some 掘或者是测 simulation 试。 projects to for simulation
information for testing and so on. 然后完了以后，我们通过学习 So 和 with 练 that, 习以后，我们就可以去 after the 去 practice, 考取一 we 些 can 相应的 participate 一 in 些 the 这个资
certification exams or get qualified in these various areas. 和验证个人在网络安全领域 So usually this certification process, they usually take measures 为衡量这个网络安全 like 专业人员 assessments, and they a lot of times they will inviting those experts from the industry to join in the process of certification. 领域最知名和最全面的一个认证之一，然后还有一个这个 CEH， 然后它是由 another EC certification CH. 国会这个机构来提供的，然后专注于 So 培养 these certifications are offered or sponsored by different organs. The content of the certification, including the scanning of the network or the detecting of invasion, attack, 可以在 PPT 中我们也可以看到， and also we 这个 can 19年的时候，中国的 look 教育部还有 at the slide. 财政部 So in 2019, the various departments jointly issued a pilot plan for implementing the academic certificate plus several vocational skills level certificate system in Chinese colleges and universities, and deployed the launch of the academic certificate and several key vocational skills level certificates. So in Chinese context, we would like to frame them as a 1+X certificate system. 像1+X 这样的话，等你的这个 So 1+X means that you get a major certificate from your major, and then X stands for industry related skills certificate. 这个网络安全这个市场上去找到一份称心 So 如意 with 的。 this, you'll be more competitive in the job hunting market. 然后同样的，我们还有一些这 And 个技 also, 能的比赛。 we have a set of skills competition for our students to take part in. 网络安全的技能比赛，然后通常都会被称为这个 CTF。 So usually they are called CPF. 这个夺旗赛，也就是这个是意在提升这个 So 参 these 与这个 competition are designed to 网络安全 help 技能和知识的一个竞 students 赛。然后这些 improving their knowledge and skills. 真实的网 So 络 this competition to offer a simulation environment 然后让 in cybersecurity, 参赛者解决一系列的挑 so 战， that they need 然 to 后锻炼和 solve 展示自己的一 real 个技术能力。 problems and 然后 improving 这个一 their 方面可以 skills 以赛 through this 促学， competition. 然后培养选拔 So with this competition, actually, students 然后 are 另一方面可以促进全社会 improving their 更加关 skills 注 in 这 a 个重视网络安 in 全 a good 的 way. 一个领域。然后我们可以看一下右侧的 As 这 we 个 can see on the right 图 part 表 of 里面， this 我们看一 slide, 下是大部分的 this 这 is 个 a survey conducted 这个被采访的学生是愿意去 among the 参 high 加 school, 这 higher 个 education 比 students. 赛的。我们 So 看 only like 高达 97.5% so up 的 to 这个学生是愿意 97.5 students are willing to take part in such skills competitions. 好，那个最后我们 So 就是 last but, 我作为一个这个网络安全 so 专业 as 的一个老师或者是一个教师， a lecturer 然后给 in 我 the 们的这个 cybersecurity, 网络安 I would 全 like to offer 专业的 some 从 of 业者 my 提供 advice 一些相关的一些 to 建议。 you future practitioners in this field. 首先，第一个这个建 The 议就是 first 我们需要 advice 积 is 极的 that 实践，然后 we 持 need 续 to 的 take 这 active 个积 role 累 in 这样的一 practicing 个过程。 in 然后我们 the 可以看看 skills 这 and 个 continue 我们可以看 the 啊 process 实践的 of 实践 skills 这是 accumulation. 第一个就是我们的一 So 个 what kind 靶 of 场的一 practice 个实训。 are 然 there? 后靶场 The 实 first one 训 is 的话 shooting 就 range 是是一 training. 种模拟真实的 So 一个 this 网 is 络 a simulation of 用 the 于进行 real 网络安 network 全技能 environment 训练和 to 测试的一 practice 个相 your 关的一 and 个 test 这个 your 实验环境。 skills. 然后它通常包括 So 各 usually 种 it 网络设备、 compromises 服务器、应用软 servers, 件以及攻击和防御的 applications, 工具， and 意 attacking 在 and 提供一个 defending 安全的一个网络 devices 空间， to 然后 provide 让参与者能够 secure 实践和提 cyberspace 高他们的一个网络的一个安全技能。然 and 后这里 to 面 improve the students 这 regarding 个 their 举 skills 两 in 个 cybersecurity. 这个例子吧，一个是这个
这个 I'll offer you two examples. 这个 Black Hat，The first one is 然 Black 后它 Hat. 是作为一个黑帽大会的一个部分， So this is a 然后 Black 培育 Hat 了众多网络安全专 hot. 家和研究者， It attracts a lot of experts of 打了一个网络的 cybersecurity 一个安全挑战。 to 第二 jointly 个就 to 是 tackle the 是 problems Nixon facing the industry. Cyberliga， 然后也就是 The 简 second 称 one is Cyberliga, ACL， 然后这是一个 ACEL. 面向大学 So 生的一 this 个 is 网络 a 安全竞 competition 赛， facing 然后提供了一系列的实践挑战， university 然 students. 后帮助学生了 It's 解网络 a 安全领域的 training 实务方 platform. 面。 They can 然后这 understand 是 every 两个 aspects 比 of the 较具有 cybersecurity. 代表性的8 These 小 are 时的 the 一 two 个这个 examples 一 of 个竞赛吧。 然后第 training 二个就是 platforms 多参 or 与一些社 competition. 会的实践。 And 你 second 看一下 part is 这 that you 个 need PPT 里 to 边，我们 engage 这 in 个 more social 我 practice. 们的学生就是 So 一 as you 直 can 都 see 会 from 去 the 企业 picture 里 in the 头， middle 或者是 that 学校里 our 头，这 students 个环境里 are 头去多去 constantly 进行一些网 participating 络 in 课堂 the 的一些这个项目的一些 in 进 the 行。 enterprise 最后就是 visiting 第 tour 第 and 三个 take 竞赛， part in the 你可以看一 projects 下，在 of 这个 enterprises 学 that 生 we 的 have 学校里头， cooperation 学 with. 生里头的这个参与比赛 And 的 that 热情 picture, 非常 you can 非 see 常高涨。 our students, they are very active in participating in such 第 competitions. 二个就是就是大 And 家一定要明 second, 确目标，突 you 破 need 自我， to 然后第 clarify 三 your 点 goals and 就 break 是尝试 through yourself 给自己 to improve 设 yourself 置一个 constantly. 短期目标、中 You 期目 need to 标， set up 甚 a 至一个 short-term 长期目 goal, a 标， midterm 然 goal, 后 or 只要 even 在短 a 期的这 long-term goal. 个目标内，然 So 后 within 你 the 可以短 short-term 期 goal, 内，然后掌握一些 you need to 基本的 master 网络知识 basic 或者技能， technical 然 foundation 后找 of this 出这 field 个自身的一 and 些差 also 距，并且制 find 定一 out 些 your 切实可行的一些 shortcomings in 实 this 施方案。 field and 然 make 后在 plans 中 to 期目标 improve them. 中，然后我们 In the midterm 这 goals, 个可以这 you can 个可以设定为，比如说是你可以想晋升为这个部 so 门的 if 一 you 些 want 主管 to 等等， promote 然 it 后对 as 此， a 然后你也可 director 以 of a 就是 department, 这个设置一个中期的目 you 标，这个 can 中期的目 set a 标， midterm 然后 goal 可以在 to 短期 help 的 you 目标的基 to 础上进行一些相 to 应的提升， improve 然 yourself 后可以帮助 based on 你 the short-term 去实 goals. 现你的长期的目标，这是我们的中 And 期目 this 标。 is actually a 中期目标 transition 你可以设 period to 定 help 为 you to 你 realize 可以晋升 eventually 到 your 部门的 long-term 主 goals. 管啊等等。 So for your 然 long-term 后 goal, 还有一 eventually 个 maybe you 最 want 后 to 一个，我 become 们 a 这 head 个 of the 学习时候 department in 肯 the 定是要 future. 设置一个长期的目标的，比 So 如说 this 是 is 你 a 的这个 long-term 长期目 goal. 标是晋升到你 So 们 for 的部门 example, 的一 your 个总 long-term 监，或者 goal, 是部门的一个负责 you 人。 want to become 然后这个 a 长期的目 director 标， in 我 the 建议就 technical 是要与 aspect 职 of 业 your 生涯的一 department. 个总的一个目标要接近， So 然 this 后要实 long-term goal 现 has to 这 be 个职 similar 业 with 生 your 涯 career 目标的 goals. 一个这个最后的一个阶段。 So 这 this 是 is the last 一 phase of 个 your 你要明确你的 goal. 自我的一个目标。 So these goals help you to 然后下 clarify 接下来是一 yourself. 些常见的学习网络安全的一 And 些网 these 站， are 这里面 some 这 of the 个网 common 站都是一 websites 些 to 国 help 际 you 的 to 网 learn 站， network 没有放 security 这个国 skills. 内的一些网站。 So 就 these 是 are 比如 usually 说 the 更 Western 多的学 websites 生们可能那个去知晓一些 because 这个 I 中级 I 小学 know 中的 maybe 一些 you are more 一些 familiar with 像网络 Western 安全相关产 websites 业的一些发展动态， and 还有一些知 some 识的 key 一些 players 案 in 例 this 等 field. 等。我们看一下第一个就是 So the first one is Krebs on Krebs Security， on 然后 Security. 它是由这个 So 前 this 华盛 is 顿邮报 was 记 founded 者 by the 这 former 个 Washington Krebs， Post journalist 然后创办， Brian 然 Krebs. 后专注于揭露 And 这 this 个 website 网络 actually 犯罪， focus on 处理泄 exposing 露 cybercrime, 这个 data 网罪， breaches, and 然后 cyber 适合网 threats. 络安全专业人士 So 和这 this 个 is 一 more 般的 fitting 这些用 for 户。 experts 第二 of 个 the 就是这个 of this field. NIST， The second 前 one 面 is 我们在 NIST, PPT 里面也介绍了， which 是 means 就是美国国家电子 National 技术工 Institute 业 of Standards 然后 and 它是 Technology 开 in 发 from the United 这 States. 个信息安全， So this 包 is 括 more 安全 about 标准的 developing 一 information 个 security 指南的一 standards 个机构， and 是 guidance 官方的一个机 guidelines. 构。 So this is official
websites. 然后同样的我们还会有一些 Likewise. 能力的提升的建议。 So a suggestion for improving your comprehensive ability. If you are sign up for these cybersecurity majors, 可以去考取相应的一些这个 other than taking part in the competition, you need to spend time and focus on obtaining some of the most important certificates. 提升你个人的一个 And with these certificates obtaining process, you can actually improve your skills. 然后对于国内 So in China, we have the
CISP 可能更多的就是 CISSP。然 or 后我 we 们可以 have 看一下 some other 这种 standards, 这种 CISSP. 以考试来验证你的学习，以 So 考 we 试来 use 促进你的 these 学习， exams or 是可以 certification process to 强化你 test 的 your 这种网络 study. 安全的知识体系的这种结构的。 So it will test 当然 whether 了， you 我 are 们持这些 competent 相应的这些 in these 含 fields. 量比较高的证书的话，比如说像 So CST、with some of the most nuclear CISP、certificates, 、CNA 等等，这些的 for 话，对于 example, the 应 first 聘你想 four 心仪 CISP, 的岗位的这 CISSP, 些来说的话， CCNP. 它的加分也是 So 一 if you 个 can 加分的一 obtain 个 such 选 certificates, 项。 so in the future job hunting 最 process, 后我 you will 们这 be 个 more 最终的 competitive. Finally, 我们给出我的一个就是我的建议的一个小结，就是 so I need to make a 中国的 summarize 传统文化 regarding 是 my 持续高 advice. 远，后 So 期 in 非 the 常 Chinese saying, 什么意思呢？就 we 是 it goes like 我 aim 们 high 的 and 网络 make 安全 great 技能水平， achievements. 通常是来说的话是 What 无 does 法 it even 就 mean? 是一下完成的，或者一蹴而就， So in the 就是只 in 有 the 不 terms 断的 of 积累沉 cybersecurity, 淀，才能在这种矛与盾的 it's 较战 not 中 likely 突 that you 出， can 然后才能应对 you 日 can 益 build it 复杂 up 的一 in 个 one day. 网络安全态势， It's a 然后 long 从而突 process, 破自我，成就自我。 and you have to break 然 yourself 后最终回到 constantly 就 and 是一句话，就是 eventually. 我们在课堂中会说的，就 Let's 是 boil 人们 down 经常会说的一句话， to 就是 one 网 expression. 络安全的 I 本质 constantly 不 tell 是 my 在于 students. 对抗，对抗的本质是在于攻防两端能力的一个较量。 So it's like a contest, and 然后这个就 in 是我今天 cybersecurity, 想要分享给 it's all 各位 about 同学们的一点 attacking and 一些 defending. 我对于 You 网 have 络 to 安全 be good at both 一 sides. 个就是中国或者是重庆 So this 它 is 的一 my 个 sharing 产业的一个现状，以及人才的需求， from 人才培养的 Chongqing, 一个 the southwestern part of China, and my 谢谢 own 各位 understanding 我 of 们 this 这个辛苦的 field. 2个多小时来 So 聆听我的 thank 一 you for 个分 listening 享，或者一个报 my 告， over 2 大 hours 家看看 report. 有什么问题，我们进行 So 线 next 上的 part, 一个交流， we 一 will 个 have a 相互 Q&A session. You can raise 好， questions 那个主持 and 人， we can 我这 learn 边 from each 的这 other. 个报告就分享到这儿。 So the host, Miss Host, so my sharing of my report is over. The floor is yours. 好的，谢谢慧宇老师。 And thank 咱们 you, 咱们各位同学们 Dr. 有没有其他的什么问题，可以慧宇。直接开麦进行提问。 So all the participants, students, if you have any question, you can just open your mic and ask the question. I'm going to repeat my question. Is it too early to ask more about public Wi-Fi, the honeypots, that attack? Continue, please. Sorry. I'd like to know what methods we can use to avoid connecting to attacked SSIDs. And if you have all the network details of a secured Wi-Fi, would you then be able to mimic that Wi-Fi? And what technologies can be used to detect and combat this thing?就是因为Because 在就是在中国的话，基本上的 in China, WiFi， 然后都是 Wi-Fi, 一个这个就是你会都是有一个 SID so ID usually 的， you have 然后完了以后我们 SSID 可能 for 更 each 多的， Wi-Fi. 因为我们更多的可能 So 是去应用一下，所以说是它这个 SID 的话，然后就是已经是因为 this 我们在国 SSID 内的话，可能更多的 in the 去 Chinese context, WiFi 的话，这 we 个 more like to SID use 它已经是比如说你去登录的话，
if you log in, the devices, so it has been detected already within the system. So usually it's already safe SSID regarding from the perspective of our universities. So we are not likely to study it from the theoretical aspect of the SSID of Wi-Fi. Does that solve your problem, Mr.？ 好的，那其他的同学有没有其他的问题？然后那 any 个 more 我看 questions? 这个里面有个 Tabo R7，然后留了一个，它上面说的是这 There 个 is a question from our chat 然 box. 后是有就是很强的一个压力，然后这种的，我想说一下，这个可能全世界都是一样的吧。然 So it 后 is universally that's 同样的，在 true 我们国 that 家也是，就是在中国也是，就是 in 网 China, 络安全 this 工作， the cybersecurity job 还是很有压力的。 is very 比如 stressful. 说是像我们的学生，就是网络安全 For 相关的 example, 学生， our 他们都会 students 在学 major 士 in 里 these 头 fields. 可能会去做一些的这个 In their 就是相关的 studies, 测 they 试，或 spend 者 a 是 lot 搭 of 建模 time in the 拟 lab 研 to 发，或 test, 者是一 to build 些 up 这 environments 个应用，都 or 会工作 RD 到很晚。然后 in 对 their 于学生来 application. 说呢，他 So 们工作 usually they 压力 work 都已经是非常 really 大。 late. 然后 So it's 中国 stressful. 的这个网络安全从业人员，可想 So 而 the 知这个 practitioners in 压 this 力 field, 肯定是很大的。 they are 一样 under a 的， lot 我 of 们全世界 stress. 都是一样的。Is universally true. Hi, I have a question. 我有一个问题。 So my question was essentially, do you know or recommend any skills? Because you talked a lot about in order for us to get better in cybersecurity, we should focus with particularly students in the universities should focus on skills, competitions, and that sort. Do you know of any skills competitions that isn't really focused nationally, but on an international, what's called international platform? Because you mentioned your students do a lot of skills competitions, but I believe that would be more catered towards those who live in the Republic, mainland of China. So do you know of any that are international based, where it can connect with other people from different countries, those in the West, those in the East, and so forth? 那个就我知道的，你像 So 那 as 个 far as 国 I 际的 know, 话，就 in 是 on 有世界级的 international 大赛， platform, 然后我 the 们这 world 边的学生会参 skills 加的会多一 competition, 点。然后 our 可 students 能 will 会有 usually 一些 participate. 像就是可 For 能 example, we 是 also have 像这个，就像我们国家还有一个就是“一带一路”， so in 然后“一带 China 一 we 路”沿 have 海就是 the 沿 Belt 线的 Road 国家， Initiative 然后它有一个 related. 国际性的一个比赛，然后 We 我 have an 们这 international 个学生也会去参 competition. 与。然后另外一个就是Another 我们 one, 国内有一个 CISP， 就是那个信息安 CISP 全 in 人才的 China, 一个这个认 the 证的一个考 cybersecurity 试。然后好像据我 talents 知道，应该国际上应该也 certification. 会有，像我 PPT And 里面 also, I 介绍 believe 的， that there is a counterpart internationally, 应该也 like 会 I 有这个 introduced in my slide. 像有 CISSP， 像这些应该有一些就是这个国际上的一些这个认证考试，你也可以 So 关注一 look 下。 at this 因为 slide. 这些国 We 际上 have 呢，我们的学生也在考， CISP, 然后这个应该 CISSP, 是 and so 就是 on. 在这个南非应该也是 In South 会得到认 Africa, 可，然后在中国也 it 是得到认 is 可的。然后所以我 recognized. 就说是你可以关注一些 So you 这 can 个像国际的一些，像还有 CCNA、CCNP。 CISA, 这些私科的一些认证， CESCO 这些应该都是有用 certification. 的。然后另外一个 These 就 are 是世界 usually 大赛啊，或者“一带一路” recognized 的这些 by a 比 lot of 赛， countries. 据我知道的， And 这些 competition, 都 skills 可以 competition 关注一下。 regarding the Belt the Road Initiative and BRICS
and so on. Maybe you can spend some time to make research on it. Thank you so much. Bei Hello. Hello. How did you reach out to the people in the far-flung areas or in the rural areas, and how did you make them to understand the importance of cybersecurity, or rather the cybersecurity awareness?这个问题问得非常好，就是怎么说呢？ So this is a very good question. 我举个例子，像 So 我 I will 们 take 国 an 家， example 中国， for example in 我们 China. 中国在我觉得在全世界范围来说啊， So 不算一 in 个发达国家，但是 the whole 我们 world, China 全 is 我 not 们这边的 developed 学生， country. 然后他们会经 Students 常 in 会去 China, 像这个 GitHub， 然后上 they use a 很 lot 多 of 一些那 the 个 reference 像 from 比如 GitHub, 说做网络安全的，他会去 or 这个社工库或者社工网，然 they 后 will 然 use a 后 lot 然 of 后他们去爬数据，或者是去 social GitHub 上 work 去找一些项 database 目，然后from 下载下 GitHub. 来，下载下 They 来， will 然后 find 然后 some 去 projects 跑 from 去 such 运行，然 forums 后这样的话 and 对于他 download 的这 them 个技术 and 的水平和 run 提升 those projects. 是非常高的，所以我就说是 So this is 咱们 very 学生 efficient in 像 improving GitHub， their 然后这些 skills. 的这个 So 还有 GitHub source code 这些的 and 这些 also 的 source 国 code. 际上的一些就是 So 你能 this 拿到很多的一些真实的一些项目 you 和 can 案例，你可以去 take advantage 那 of 个 those 在上面去 real 学习， real 我觉 world 得是非常好的。 projects. And I think this is a very good approach to use such projects from those platforms to improve your skills. Thank you. 那个我看这边还有一个学生同学在有就是082450，然后他提问了，说是在他完成了这个计算机的学位以后，然后这个他可以去取得哪一些的这个认证，然后刚才就说了，因为每个国家都是情况是不一样的，你像我们国家的话，可能。wait a moment 啊。Oh, sorry. Continue. So different countries have different circumstances. In China, 你像在我们国家的话，在中国的话，你这个你完了以后，你可以去这个参加，就是你去so 这 after 个这个 you're 拿到 finishing 本 your 科学 course, 位以后，然后 after 你 you 去 get 取得这么 your 多的这些证 degree, 书，然 you 后 can 在 obtain a 中国 lot 它 of 它也是 professional 一样的， certificates. 也可以取得 That 一 is the 些这些证 situation in 书， China. 然 I 后 believe 你可以关注一下， it 因 is 为 the 这 same 个 with 不 your 是中 country. 国特有的，应该是每个国家 So 都会 this 有 is 相应的 not 一些 only limited to Chinese 一 market. 些这个等级啊， I 或者 believe 是 in 一 your 些 country, you will have a whole 可以去 range 关注 of 一下。 certification regarding cybersecurity. Maybe you can have a look. OK， 看大家还有什么问题？ Any more questions? Hi, sir. Since most of the certificates regarding 大多数的这 cybersecurity 种认证 found online. They are found online. So, how do we 大部分的这种认 ensure 证是在线上进行。 the given websites that we can do the certificates on? 那现在
我们那个在线论坛，我们不是认证，我们就是比如说像 GitHub，应该大家应该都知 For 道。 example, the 我 forum 们 like 是去 GitHub, 那上面直接是， GitHub. 比如说是有一些网络安全的它的 So, 一 for 些 example, 一 they 些 have a lot 的一 of 些项目，我们把它下 cybersecurity 载了， projects. We 然后可 can 能在 download, 学校里面，然后学生们会 and 讨论， you 然后 can, 完了以 as 后 a 看一看 students, you 学 can 习一 run 下 those 现 projects 在 and 有一 learn 些经验，或者 the 是 how to 这个 and to 技 build 术 up 这 our 些可能 experience 不是认证。 and skills. This has nothing to do with online certificate or something. Could you actually repeat your question? Sorry. Okay, so I was saying, how do we ensure like authenticity of this website that they usually advertise the certificates in? Or are there specific website that we can use or we can refer to, knowing very well that everything is legit? Should I repeat? 这个最好的你去 Google 上去这个查询一下就行了。一般看到这种广告的话， I recommend that 很多你去 maybe you Google 上 can 去 Google 去 some 这个搜索一 information 下，然后完了以后 regarding those advertisements of the certificates. Usually you will get a good answer. 惠老师，哦，稍等一下，我没看到。yes，那个，Yes. 我们学校是有国际学生在学网络安全 We 专 have 业， international students studying the 这个 cybersecurity 应该 project. 是主要的，好像是东南亚的学生， So 像 mainly 柬 they are 埔 from 寨， South Asia countries. 柬埔寨还有什么 For 越 example, 南这些学生会多一点，然后 Cambodia, 好像还有一些 Vietnam, and 有 some 个别的 others 好像非洲、中非的一些 from 学生， African 也有一 continent. 些国际留学生，但是更多的是东南亚的学生。然 But 后 the South 就是我 Asia students 非 are 常 the 欢迎，就 mainstream. 是各位的同学，如果要有机会的话， So 可 we 以 warmly 来 welcome 中国，然后甚至 to 重庆，或者 contact 是 me 来这个重庆电 and 子科技职业大 through 学来进行一个学习。 through some 我们 channels to 这个 contact 学 our 校的网络安全 university. 专业在中国 So 的这 the 个职 major 业 of 教育cybersecurity 这 in the whole 个 China 工作 regarding 还 the 是非常好的，是属于一个领先的一个水平。 so our university is actually leading in this domain, cybersecurity. Hello, once again. I wanted to ask, we, 我想 well, 问 rather, well, I've been told that when you access a website and it doesn't have an S after HTTPS, does it mean that it has risks? Yeah. 我想问一下，你输入的话不是吧？因为那个我们这国内的话，如果你要是输入域名的话，比如说是 So if you type in the gogo.com， domain 然后完了以后我们是浏览器会自动 in the 匹配那 browser 个
the browser you will usually automatically add HTTP. Maybe your question is if you type in IP address rather than a domain. So from personal perspective, it can be a illegal website like Bait. Okay, thank you. Okay, I have a question. So I want to know, as a graduate, I'm fresh from university. I apply for a post in cybersecurity. What are the typical cybersecurity related questions that may be asked? And also, will they expect a level of technical capability from my side? Like, will they test me on maybe like coding or things like that? Yeah，我那个 Yes. 在中国的话是的这 Yeah, 样子 so 的， in Chinese context, usually 除了就是 they will test your apart from the interview. 当然要看企业了，你就是 Depends on the enterprises. So they will 然后小的例题，然后让你去 so they will ask you to run a test. 用 C 加加或者 Python， Or usually they will ask you to use C++ and Python to simulate the cyber attack, 然后从而 and 证明 some 你的水平确实是 to prove that you are competent and qualified to meeting the basic requirements regarding the cyber security jobs. Okay, that answers my question. Thank you.嗯，大家还有什么问题吗？咱们其他的同学还有没有问题？那咱们今天的培训就到此结束了。明天的话，还是和今天的培训时间是一样的，北京时间14:30。那咱们同学明天再会，谢谢。拜。好，那谢谢各位，谢谢慧拜老师，拜。And goodbye.